Herkese iyi akşamlar. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu seçim öncesi, deprem sonrası biraz fazla politize oldum. Özellikle toplumsal sorunların içine fazlaca girdim. Nerede? İşte bu kanalda halka genel olarak açık konuşmalarda bazıları hocam ya sen felsefeyle uğraş bırak siyaseti filan diyorlar. Onlarla ilgili felsefenin siyasetten niçin ayrılamayacağını felsefe tarihinin en başından itibaren değişik örneklerle anlattım. Siyaset yapmak başka bir şey, siyaset üzerine düşünmek başka bir şey. Nihayetinde herkes cirmi kadar yer yakar. Bazıları bunu cürmü kadar diyorlar. İki sözcük arasında çok büyük fark vardır. Cirim kelimesi yani hacmi kadar, büyüklüğü kadar demektir. Cürümse suç demektir. Cürmü kadar olmaz. Böyle bir düzeltme yapayım. Ama çorbada tuzum bulunsun istiyorum. Çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Hassas bir dönem. Gerçi ben bildim bileli hep hassas bir dönem de bu sefer biraz daha farklı. Yani öyle bir seçimin arefesindeyiz ki sadece bir hükümeti oylamayacağız, bir rejimi de oylamış olacağız. Aslında bu anayasa oylamasında da referandumunda da böyle yaptılar. Kimse farkına varmadı. Rejim büyük ölçüde Türkiye'de siyasal rejim büyük bir değişimle karşı karşıyaydı. Ama bunu hiç kimseye anlatmak mümkün değildi. Çünkü başkanlık sistemi diye bir masal tutturmuşlardı ve herkes ya da bir terane diyelim o teraneyi söylüyordu. Akil insanların uyarıları bir işe yaramadı. Bu sefer koşullar biraz değişmiş görünüyor. O bakımdan ben de yani doğrusunu söylemek gerekirse işte haftada bir tempoya zor dayanıyorum. Ama işte bir iki gün geçiyor belki bu pazarı da halledebilirim filan deyip karşınıza çıkıyorum. Hepimizi ilgilendiriyor. Daha da önemlisi bu sorun artık bizi değil çocuklarımızı, geleceğimizi, ülkenin geleceğini ilgilendiriyor. Ben genelde hep olaylar bittikten sonra konuşmayı severim. Yani hakkında konuşulacak olayın artık hükmü kalmadıktan sonra. Bu aslında felsefi tutumla da uyuşur. Felsefe siyasal konularda genelde düşsel yorumlar ortaya koymuştur. Geçen hafta konuştuk. Var olanı olduğu gibi kabul etmek bilgeliğin şanındandır. Yani bazı şeyler değişir mi? Aslında öyle çok kolay değişeceğine hiç inanmadım. Hala da inanmam. Bu işler bırakın aklettiğinizden, hayal ettiğinizden daha yavaş ilerler. Bazıları diyor ki reset atmak lazım, zemini değiştirmek lazım filan. Başlık devleti nasıl onarabiliriz? Niye
onarma sözcüğünü kullandığımı hiç düşüneniniz var mı? Bilemiyorum ama bu devleti nasıl sağlığına kavuşturabiliriz diye de başlık atabilirdim. Devleti nasıl iyileştirebiliriz? Devleti nasıl iyileştirebiliriz deseydim devlet hasta olurdu. Osmanlı için hangi benzetme yapılmıştı? Hatırlayın, yıkılma dönemiyle ilgili Çar tarafından, Ruslar tarafından, yani hasta adam. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hastalandı mı? İyileştirilmesi gerekiyor mu? Tedavi mi edilmeli? Böyle bir wording, böyle bir dil kullanmadım. Aksine bambaşka bir dil kullandım. Devleti nasıl onarabiliriz dedim. Hastalanan bir beden onarılmaz. İyileştirilir, sağlığına kavuşturulur. Onarma kelimesini biz daha çok düzenekler, mekanizmalar için kullanırız. Yani devleti bir makine gibi gördüğümden, bir makinenin bozulduğundan dem vuruyorum aslında. Yani devletin, devlet mekanizmasının, devlet denen aygıtın düzeni çok ciddi hasar gördü. Özellikle bu son 20 yıl içerisinde. Diyeceksiniz ki ne zaman sağlamdı? Haksız da sayılmazsınız. Cumhuriyetin kuruluşundan itibaren konuşuyoruz özellikle. Devlette sorun yok muydu? Devletin ideolojisinde, rejiminde, uygulamalarında sorunlar yok muydu? Ne zaman güncel sorunlardan söz etsem, özellikle bu 20 yıllık iktidarı eleştirsem, bana hep şey der bizim gençler. Hocam işte Cumhuriyet'in başlarında yapılanları unutuyor musunuz? Tek taraflı davranıyorsunuz. İşte bunlarda bilmem ne yok mu filan diye. Cumhuriyet dönemi politikalarında bazı aksaklıklara işaret etsem, bu sefer de vay işte dinciliğin tuttu yine filan diyorlar. Bunları ciddiye aldığım için söylemiyorum ama genel bir kafa karışıklığının yaygın bir biçimde yaşandığının hepimiz farkındayız. O bakımdan en azından seçime kadar siyaset konuşmaya devam edeceğiz. Belki seçimden sonra da bir iki konuşma, seçimin sonuçlarına göre bir iki konuşma daha olur. Ondan sonra biz kendi konularımıza, kendi dünyamıza geri döneceğiz. Bu işlerle uğraşanlar, ister muhalefet olsun, iktidar olsun, onlar yollarına devam etsinler. Ama en azından bizim tarihe bir not düşmemiz lazım. Ben hep söylerim, yıllarca hiç umurumda olmadı. Benim belki düşüncelerimde yeterince açıklık kazanmadığı için. Uğraştığım alanlarda kendimi yetiştirmek için bilmem kaç fırın ekmek yemem gerektiği için bunları hep küçük meseleler olarak gördüm. Hala da güncel siyaset benim nazarımda daha yüksek bir payeye kavuşamadı. O yüzden hükümetle ilgili, hükümetlerin icraatıyla, belediyelerle ilgili filan problemleri doğrudan ele almak hiç içimden gelmedi. Onları genelde bir ilkeye bağlamak isterim. Yani düşünme, bu çok önemli. Bunun üzerine çok ders verdim. Özellikle triplisiteet dersi,
diyalektik dersi çok önemlidir. Felsefedersleri.com'da bizim biliyorsunuz daha akademik, daha ciddi bir şeyimiz, yolculuğumuz var. Orada belki daha az sayıda insanla başka bir yoldan gidiyoruz. Bu işlerin çözmek için önce zihnimizde çözümleyebilmemiz, karşılaştırma yapabilmemiz gerekiyor. Bu da hazırlık istiyor. Eğer güncelle uğraşırsanız güncel sizi alır götürür ve bir bakarsanız 30 yıl geçmiş, 20 yıl geçmiş, bir adım ilerleyememişsiniz. Eski sağcılara, eski solculara bakın. En liberalinden en marjinaline varıncaya kadar hemen hemen hepsindeki temel eksikliğin bu olduğunu görürsünüz. Siyasette çok vakit ayırmışlardır ama olup bitenlerle ilgili açık seçik yorumlara ulaşamamışlardır. Siyaset bilimcilerinin de pratik siyasetle doğrudan alakalar olmadıkları için bunların önemli bir kısmı akademisyen olduğu için geri planda kalmışlar. Bu işin tarihiyle, kitabiyatıyla filan uğraşmışlardır. Tümden gelme ve tüme varma insan aklının en temel iki yönüdür. Tüme varmaya çalışan bir zekanın parçalardan bütüne gitme şansı yok. İlk yola böyle çıkar, kendini yetiştirme, tırmanma diyebileceğimiz kısım aslında bir tüme varım yöntemidir. Yani yakın Türk tarihini, Cumhuriyet tarihini iyi bilmelisiniz. Ama derler ki meşrutiyet bilinmeden Cumhuriyet bilinir mi? İkinci meşrutiyet. Ya çok doğru, biraz da meşrutiyet okuyalım dersin. İşte biraz Enver Paşalar falan filan. Sonra Tanzimat'ı bilmeden sen ikinci meşrutiyeti nasıl yorumlayacaksın? Tanzimat'ta neler oldu? İşte Abdülmecit döneminde ne oldu? Abdülaziz döneminde ne oldu? Doğrudan Abdülhamit'le olur mu bu iş? Ya çok doğru. Benim onu da çalışmam lazım. Peki ikinci Mahmut, üçüncü Selim? Ya haklısın, onu da çalışmamız lazım. Fransız devrimini bilmiyorsun. Avrupa'da neler olduğunu bilmiyorsun. Sen nasıl Osmanlı'yı yorumlayacaksın? Rusya'da, Çarlık Rusyası'nda neler olduğunu biliyor musun? Yok. Bunları da çalışman lazım. Bunun sonu yok ki. Bir süre sonra Romalıları biliyor musun? Selçukluları biliyor musun? Persleri biliyor musun? Sümerlere kadar, Hazreti Adem'e kadar gider. En azından benim kafam hep böyle çalıştı. Ben hep o yüzden biraz lafı uzatırım filan ama Hazreti Adem'e inmeden hiçbir konuyu analiz edemem. İlla Hazreti Adem'e ineceğim. Yani en temel neresiyse, ne kadar inebildiysem, gücüm ne kadar yettiyse onun en dibini bulduğuma kendimi inandırmam lazım. Hangi dönemle ilgili konuşuyorsam. İyi ama endüstri devrimini biliyor musun? Sanayi devrimi. Neler oldu? Doğru. Peki bilim tarihini biliyor musun? Kepler yok. Kopernik yok. Newton yok. Einstein yok. Napolyonlarla şeylerle Abdülhamitlerle olur mu bu iş? Doğru, bilim tarihini çalışmam lazım. Felsefe tarihini çalışmam. Peki sanat? Sömürgecilik dönemini biliyor musun? Bitmiyor ki. Hala ömür bitti, konular bitmiyor. Bu tüme varımcı bir yöntemdir. Şeyler için kolay, dinciler için kolay. Asıl saadete dönmemiz lazım. Kur'an diyor ki zaten Peygamber Efendimiz şöyle yaptı. Hazreti Ömer'in adaleti, Hazreti Eyyub'un sabrı, Hazreti Ali'nin cengaverliği filan çözüyorlar. Sosyalistler için de kolay. Marx dedi ki Lenin'i okumak lazım. Marx Engels'e bakmak lazım. Mao ama Mao'yu ihmal etmeyelim filan. Onun karşıtları var. Tamam Ricardo'lar okuyalım, Adam Smith'leri okuyalım filan.
İlkel komünel toplum, köleci sistem vesaire, feodal yapıları bilmemiz lazım. Modern burjuvaziyi, burjuva devletini, devletlerini bildiğimiz kadar monarşileri bilmemiz lazım. Ya bu evrimi bilmemiz lazım. Neandertallere kadar gidiyor bu bir süre sonra. Nasıl bir zeka bunların hepsini kapsayacak? Bir ideolojiden, bir dogmadan hareket ediyorsanız işiniz kolay. Yani hazır bir dünya görüşüne yaslanıyorsunuz. Benim de öyleydi. Hatta geçen eski tüfek bir iki Marksist arkadaşımla buluştuk, konuşuyorduk. Aynı şeyi orada da söyledim. Bazen bir ideolojilere giydiriyoruz, eleştiriyoruz falan filan dogmatik şeyleri. Kendimizde o dogmatik yapılardan geliyoruz. Oradan özgürleşmeye çalışıyoruz. İşte yaş 60'ları buldu anca artık onlarla arama mesafe koyabildik filan. İyi ama bu sefer de herhangi bir ideolojiye sırtını dayamayanlarda da düşünce yaşamı olmuyor. Politik yaşam olmuyor. Şimdi mesela bakın diyelim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin şimdi var mı bilmiyorum ama gençlik kolları vardı eskiden. Cumhuriyet Halk Partili gençlere bir bakın. Donanımlarına bakın. Cümle kuruluşlarına bakın. Argümantasyonlarına bir bakın. Ondan sonra onları İşçi Partisi'nin gençleriyle karşılaştırın. Ya da HDP'nin, şimdiki adıyla Yeşil Sol Parti'nin. Göreceksiniz ki İşçi Partili gençler daha keskin, daha hazırlıklı, daha hazır cevap filan olacaktır. Yani hatta daha zeki de daha okumuş filan görüneceklerdir. Eskiden AK Parti'nin gençleri için, İslamcılar için böyle söylenebilir. Mesela hep diyorlar ya işte eskiden İslamcı entelektüeller vardı falan filan. Hakikaten de e, bizim dönemimizde İslamcılar daha çok okurdu. Daha hazır cevaptılar. Daha çok şeyden haberdardılar. Sanatla, edebiyatla filan. Yani büyük bir yarış, büyük bir rekabet vardı. Daha çok okuyan, daha çok soru soran, daha sert yanıtlar veren e, kesimi temsil ediyordu. Fakat bunların en büyük avantajı, en büyük dezavantajlarıydı. Çünkü hazır paket kullanıyorlar. Belli bir ideoloji olmadığında bir çocuğun kendini yetiştirme motivasyonu olmuyor. Yani özgürlüğüme dokunmayın diyor filan. Özgürlükle işte benim tabirim başına buyrukluk arasındaki farkı bilmiyor. Bir şeye karşı çıkıyor, bir şeylerden rahatsız oluyor. Alternatif olarak ne öneriyorsun? Gel bunu bir tartışalım, bir kılcal damarlarını ayıralım desen 2 adım atamıyor. Bu teizm, ateizm tartışmalarına bakın orada da aynısını göreceksiniz. Hiçbir zaman tüm yok kafalarında. İşte herkes bir tutama, bir iki tutama haklı, kendince doğru tutama sarılıyor. Karşı tarafında aptallığı, cahilliği oranında birbirlerini aşağılıyorlar. Diyelim ki teistler diyor ki siz daha Kur'an okumamışsınız ne konuşuyorsunuz? Ötekileri diyor ki sen Darwin'den haberin yok. Burada gelmişsin Adem Havva hikayeleri anlatıyorsun bize filan. Ama hepsinin elinde bir iki atımlık barut var yani. Fakat belli bir ideolojiye bağlı olanlar daha sıkı çalışıyorlar. Fakat avantajları ilk etapta ortaya çıkıyor. İlk 3 sene, 5 sene filan. Hele biraz iktidar olma fırsatı yakalarlarsa ya da biraz büyürler,
biraz daha şey yaparlarsa hepsi çöküyor. Küçükken doğru, yani 20 kişinin desteklediği bir şey, yapıda hiçbir sorun gözükmüyor. 20 kişilik bir dernek. Ya hiç kimse karşısında duramaz o 20 kişinin. Onları 20 bin kişi yapın, kendiliğinden bitiyor. Yani bütün sektör grupların en büyük problemi, en büyük avantajları inançlı, duyarlı, hatta vicdanlı ve fedakar olmalarıdır. 10 kişi, 20 kişi. Ama biraz rüzgar arkalarından eser, biraz yukarı doğru gelirlerse bütün o şey, e, küçük olmanın getirdiği avantajlar dezavantajlara dönüyor. İslamcılarda bunu gördük. Dokunmayın bacımın başörtüsüne derken işte 20 tane, 30 tane, 100 tane, 500 tane genç şeyi ben hatırlıyorum. Beyazıt Meydanı'nda ya 15-20 tane kız, başörtülü kız oturup eylem yapıyordu. İşte 50-100 tane de onların yanına destek için geliyordu. Yalnızdılar, çaresizdiler. Çok güç yok. Askerin o dönemki gücünü de hatırlayın. 28 Şubatları filan. Bir palazlandılar. Şimdi mesela başörtülü bakanlara bir bakın. Yani sadece yapmanız gereken Beyazıt'ta orada oturma eylemi yapıyorlar. 20 tane, 10 tane kızcağız. O oradakileri bakan olduğunu hayal edin. Yapmanız gereken bu. Ya da orada dokunmayın bacıma modundaki sakalları yeni, bıyıkları yeni terlemiş genç İslamcı çocukları AK Parti hükümetinin bakanı, işte filanı yapın. Şimdi isim vereceğim, tanıdıklarım var. Hayal edemezsiniz. Yani 20'li yaşlarda tanıdığım çocuklar sonra çok yukarılara çıktılar. Yani 3-5 tane ismi, 3-5 tane, 300 tane, 500 tane de verebilirim. Birkaç ismi hatırlatsam size, yok ya olmaz böyle dersiniz. Bu bütün ideolojiler için geçerlidir yalnız. Bir tek ideoloji için, sadece İslamcılar için söylemiyorum. Yani biz hatırlıyorum, ilk çıkan yani dergi çıkarttığımızda, yani bir yeni dergi, ya insanlar evlerindeki ansiklopedileri ya da böyle tefsir kitapları vardı 20 ciltlik falan, onları satardı herkes, birer tane evinden bir takım. O toplanan paralarla filan dergi çıkardı. 500 kişi okumazdı o dergi, ya da işte 500 kişi filan, 1000 basılır, 500-600 kişiye filan anca ulaşırdı. Ya onların içinde ne bakanlar, ne milletvekilleri, ne bürokratlar çıktı. Yani bazılarını var tanıyam, yani ben kendi adıma söylüyorum. Yani ulan o birlikte dergi çıkardığımız adam mı bu dersiniz. Tam o Ankara tipi siyasetçi, kaşarlara dönüyorlar. O çakarlı arabalara binince filan, o hafif milletvekili, işte müsteşar, bakan hatta. Bu solda da böyle. Solda da, devrimcilerin arasında da o ne işkenceler görüyorlar, ne sıkıntılar çekiyorlar filan. İçinden 3-5 tanesini paranteze alın. O mücadele onları bir arada canlı tutuyor. Okuyorlar, deliler gibi tartışıyorlar filan falan. Ama bir parti kuruyorlar, biraz da oy alırlarsa, hele milletvekili meclis kapısı filan açılırsa, hepsi tuzla buz oluyor. Bırakın devlet olmayı, iktidar olmayı. Biraz büyümek bile yetiyor. Bunları nasıl açıklayacağız? Benim
ahlak teorime başvurmak zorundasınız. Biliyorsunuz ben ahlakı ölçek sorunu olarak görürüm ve küçük ölçekte ahlak ilkeleri, erdemler çalışır. Büyük ölçekte erdemler çalışmaz. Fedakarlık dediğiniz şey 20 arkadaşsanız fedakarlık çalışır. Bir holding yapın o 20 kişiyi, bir holding yöneticisi, holdingin yöneticileri yapın. Hiçbirinde şey olmaz. O yüksek fedakarlıklar, erdemler çalışmaz. Dolayısıyla ideolojiler, dinler, bütün ahlak iddiası taşıyan hareketler küçük ölçekte hakikaten de ahlaklıdırlar. Hepsi, dinsizi, dinlisi fark etmez. Yani bunun istisnası olmaz. Size bir yasadan söz ediyorum. Bütün sevimsizliğine karşı bir yasadan. Sadece ölçeği büyütmeniz yeterli. Tevazu. Yani diyelim ki burada ben bir bilgisayarı açıyorum. Bazıları işte diyor hocam mikrofon çalışmıyor. Bazısı ışık bilmem ne filan. Ben de ne diyorum yani bu kadar. Adım Hıdır. Elimden gelen budur. Dilerseniz seyredin, dilerseniz izlemeyin. Ben bu kadar yapıyorum. Tek bir adamım çünkü. Öyle benim bir şeyim yardımcılar ordusu falan yok ki. Işığı kendim yakıyorum. Efendim mesela kolay artık benim için. E, Programı ayarlıyorum filan. Ama şöyle düşünün. 1 milyon izleniyoruz. Ya benim bile belki uslubum değişecek. Bilemem ki. Ölçek değişirse ele aldığım konuları ben istediğim için ele alıyorum. Hiç kimse bana devleti nasıl onarabiliriz. Yani konukları bile çağırırken kendi yakın çevremden tanıdığım aramda bir hukuk olan kişileri tercih ediyorum. Millet seviyor mu, sevmiyor mu, kızıyor mu, kızmıyor mu filan bunu düşünmüyorum. Ben söyleşmek istiyorum. Beni takip edenlerden de izlemek isteyenler herhalde merak ederlerse izlerler diye düşünüyorum. Küçük ölçek yani. Bu ölçeği büyütemez miyiz? Milyonlara çıkamaz mıyız? Ben hatta şey diyordum. E, Benim asistanım Masal'a söz vermiştim. 100.000'de plaket veriyor filan YouTube diye. Bir 80 bin liraya 90 bin lira filan gelmişler. Ne zaman alacağız Poseidon amca diyordu bana filan. Tamam kızım alacağız filan. Baktım hareket yok o dönemlerde. Bir iki defa dedim. Ya abone olun da bizim asistana şu plaketi verelim. Yani ben plaketi umursar mıyım yani? Yani 90 bin olsa ne olur? 50 bin olsa ne olur? Bunu bir güç olarak görmüyorum ki. Yani kullanabileceğim böyle bir güce ihtiyacım yok ki. Sadece düşüncelerimi açıklamaya ihtiyaç duyuyorum. Bunları paylaşmaya ihtiyaç duyuyorum. Tabii bunların karşısında bunları dinlemeye değer bulacak e, yüreklerin, kulakların olmasını da arzu ediyor insan. Tabii doğal olarak. Ne kadar? E, Bu söyleşileri sürdürebilecek kadar. Bakın burada nihayetinde çok, yani asla hayal edemeyeceğimiz kadar demokratik bir ortam ortaya çıkıyor. Çıkıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Gelen izliyor, dilerse izlemiyor. Hiç kimseyi zorla bir yere çağırmıyorsunuz. Örgüt değilseniz, dernek tek başınıza ki binlerce, yüz binlerce böyle insan var. Program yapıyor. Hepsi değişik ölçeklerde izleniyor. Bazıları izleniyor, bazıları izlenmiyor filan. Ama neticede iki taraflı bir işlem bu. Sadece buraya çıkanın kendi gücü yetmiyor.
izleyenlerin de katılımı gerekiyor. Bir işte eğer bizim gibi düşünce alanındaki e, söyleşilerse buna ilgi duyanlar. İşte sanat, felsefe filan. Bazıları haber kanalları var, bilmem neleri var. Herkes bir masanın başında bu tür videolar hazırlıyor. Şimdi devleti onarma konusu. Konu bu akşamki konumuz. Unutmuş değilim. Ama e, yani bu kanalın, bu söyleşinin yöneticisi benim. Burada devlet benim. Siz halksınız. Yani izliyorsunuz. Kim bu ilişkiyi yöneten kim? Ben mi? Beni dinleyenler mi? Ne ben ne siz. Aslında ilişki iki tarafın birbiriyle temasıyla ortaya çıkıyor. Siz desteklemeseniz ben kendimi paralamam. Yani bir yere kadar bir iki denerim filan, tamam derim. Böyle bir memur değilim, bir şey değil, bir mecburiyetim yok yani. Ama konuşmaya ihtiyacım var. Diyelim ki benim için, yoksa Demirel gibi diyemem. Halkım istiyorsa tabii ki konuşurum filan demiyorum. Benim istemem lazım. Ama benim istemem yetmez ki. Sizin de dinlemeyi istemeniz lazım. Şimdi devlet de öyle. Bakın, bir mekanizmadan söz ediyoruz. Eskiden evren canlı bir evrendi. Yeni çağla, Descartes'larla birlikte evren canlı bir evren olmaktan, bir hayvan gibi nefes alıp veren bir canlı olmaktan çıktı. Bir mekanizmaya döndü. Descartes'in, Hobbes'un filan tasvirleri vardır. O dönemde saat teknolojisinin ilerlemesiyle de alakalı, yani saat mekaniği, mekanik bilimlerdeki gelişmelerle alakalı olarak devlet, evren bir mekanizmaya benzetildi. Hatta Tanrı ile ilgili yapılan en önemli benzetmelerdendir. Anımsayacaksınız. Tanrı saati kurmuştur. Evren bir saate benzer. Tanrı'nın evrenle ilişkisi nedir? O saati kurmuştur. O zaman pilli saatler yok tabii. Kurmalı, mekanik saatler. Evren Tanrı tarafından kurulan bir saate benzetiliyordu ve Tanrı saatçi bir Tanrıydı. Bu insanlık tarihindeki en büyük devrimlerden biriydi. Hem teolojik bakımdan hem de evrenin bilimsel, doğanın bilimsel kavranışı bakımından canlı evrenden mekanik evrene geçildi. Sonra o mekanik evren de çöktü. Yeni adlandırmalar, tanımlamalar yapılmaya başladı. Mesela Collingwood'u hatırlıyorum. Collingwood Hegel'e dayanarak artık üçüncü evreyi evrenin zamansal, tarihsel bir entity, bir töz taşıdığını öne sürmüştü. Şimdi Tanrı hakkında, evren hakkında yapılan bu betimlemeleri devlete de uyarlayabiliriz. Devlet mekanizması deniyor ya da aparatlar deniyor mesela. Bakın, hep bir makine vardır ortada. Bu o kadar belirleyicidir ki insan bedeni için de böyledir. Yani eskiden illness deniyordu. Illness hastalık, insan hastalanırdı. Şimdi ne diyorlar? Ruh durum bozuklukları. İnsanın artık mekanizması, ruhsal mekanizması bozuluyor. Çünkü insanın ruhsal yapısı canlı değil,
yani vitalist değil, mekanist açıdan organik bir evrenden, organik bir bedenden mekanik bir bedene, mekanik bir evrene geçilmişti. İnsan bedeni için böyle, doğa için böyle, devlet için de böyledir. O yüzden devlet bozuldu diyebiliriz. Mesela diyebilir misiniz balık baştan kokar. Neyle ilgili kullanılır bu benzetme? Kabul ediyor musunuz? Balık baştan kokar bu atasözü. Bunu kullanabilir misiniz devlet için? Mesela bugün ben desem ki konuşmanın, söyleşinin başlığını balık baştan kokar diye atmış olsaydım. Akıllı çocuklar buna itiraz etmeliydiler. Yani balık bir canlı, bir hayvan. Denizde, su altında yaşıyor. Balık benzetmesi devlet için kullanılamaz. Çünkü bir organizmadan değil, bir mekanizmadan söz ediyoruz. Şöyle demeniz lazım. Devlet baştan bozulur mesela. Pek yakışıklı olmadı önceki gibi ama idare edin. Tartışılır. Devlet yukarıdan aşağı mı bozulur? Şimdi dolayısıyla devletin bozulmasını e, bilimin modern çağda geçirdiği evrimle açıklamak zorundayız. Yani Tanrı da mekanik bir evrenin tanrısıyla organik bir evrenin tanrısı aynı olamaz. Bakın kutsal kitaplara, halka, hocalarla filan bir konuşun. Onların konuşmalarını bir dinleyin. Bu gözle bir dinleyin. Zaten dinliyorsunuzdur en azından mecburen. Ama bir bakın ilahiyatçıların filan konuşmalarına. Zihinlerindeki evren, doğa mekanik mi, organik mi? Ben kendi görüşümü yıllar evvel yazmıştım da bunu. Şöyle ifade etmiştim. Elektromanyetik bir devlet, elektromanyetik bir evren var artık karşımızda. Mekanik de değil. Şimdi nörofizyolojideki gelişmeleri filan düşünün. Sürekli bilgiyi tanımlamaları, betimlemeleri değiştiriyoruz. Niye? Dünya bilgimiz genişledikçe o genişleyen bilgiye uygun olarak e, doğayı tanımlıyoruz. İnsan bedenini tanımlıyoruz. Şimdi insan bedeni dediğin nedir? Bir hidrolik bir şey gibi, makine gibi düşünün. İşte yağı azalmış, yağını atın. İşte ne bileyim benzin azalmış, filan azalmış. Şurada bir şey var filan. Bir makine. Ama şimdi beyin için bu söylenemez. Özellikle nörofizyolojideki son gelişmeleri dikkate alırsanız. Yapay zeka yani bilgisayar teknolojisi ne kadar mekanik. Bu düzenek betimlemesi artık açıklamıyor. Daha ince ayrımlara, daha ince betimlemelere dönüşmek zorunda. İnsan bedenini, doğayı, evreni ve dolayısıyla toplumsal bir beden olarak devleti. Hatta toplumu. Çünkü yöneticiler de toplumu bir organizma olarak mı görüyorlar, bir mekanizma olarak mı? Mesela size sorayım, yazın. Halk, toplum dediğimiz şey bir e, mekanik bir düzeneye mi sahip yoksa bir organik yapı mıdır? Halkı bir organizma olarak mı görüyorsunuz? Eğer içinizde bürokratlar, yöneticiler varsa ki var,
Nasıl görüyorsunuz? Şimdi bakın, bu o kadar önemli ki, eğer organizma olarak görüyorsanız anket yaptırmazsınız seçim öncesi. Anket niye yapılıyor? İstatistik niye bizim için önemli? Halkın eğilimlerini önceden tespit edilebilir olarak görmenizi mümkün kılan onun bir organizma olması mıdır? Halk bozuluyor mu? Hastalanıyor mu? Şimdi eğer devlet yöneticisiyseniz, hani diyorlar ya, toplum mühendisliği yapmayın. Niye yapmayalım? Karşımızda bir mekanizma varsa biz de bir siyasetçi olarak bir mühendis gibi düşünmek zorundayız. Halka ne numara çekersek bunu yer. İşte para dağıtalım, işte ekmek dağıtalım, yok çikolata verelim filan falan. Oylara bakıyoruz, artıyor. Yıllardır yapıyoruz, hep aynı sonuçlar alıyoruz. Yani mesela halk organizma mı, mekanizma mı? Halkı kutuplaştırırsak mı partimiz için daha iyidir, devletimiz için daha iyidir? Yoksa onlar arasında daha büyük bir kaynaşma sağlarsak mı daha iyidir? Bakın, depremde yapamadılar. Depremde bir defa para topladılar. Çok iğrenç bir biçimde, hayatımda midem bulanarak izlediğim bir programdı. Ve asistanım illa para gönderelim dediği için mecburen o mutlu olsun diye o akşam o kanalla yardım bile yaptım. Çünkü çocuğun mutlu olması, yardım etme duygusunu engellememek için. O anlatamazdım ona çünkü. Kızım, buraya emin değilim, yerine ulaşır mı diyemedim. Milyarlar verdiler. Ne oldu? Hiçbiri açıklandı mı? 30 milyar dolar veriyorum. Bilmem ne 5 milyon. Onu biraz daha çıkar. Tamam 10. Biraz daha çıkar. Hadi 15 milyon. Dünyanın cıvık cıvık bir programdı. Çok üzülerek izlediğimi hatırlıyorum. Ama neticede acaba halk SMS'ler yoluyla halk para gönderiyordu. Cukkası sağlam olanlar önceden hazırlanmış zaten. Oraya çağrılanlar bile kasıtlı çağrılıyor. Sanatçılar falan filan. Onlarda bile bir sürü arka planda problemler vardı. Ama neticede halk o acıyla o şova bile yaptı. Kendince bir katkıda bulundu. Bu bir mekanik bir manipülasyon muydu? Organik mi? Mesela manipülasyon da çok önemli. Manipülasyon ne demek? Bileniniz var mı? Manipülasyon sözcük olarak ne anlama gelir? Bugün şıkım, evet, hiç sizi çok şaşırttım. Çünkü dün yeğenimi söz kestik. Amca olarak ben de oradaydım. Bugün işte yorgun argın eve geldim. Aslında pek şeyim de yoktu. Dedim bugün biraz daha gömlekli, ceketli filan çıkacağım filan dedim. Elle müdahale. Çok teşekkür ederim. Dış müdahale değil, doğrusu yani tam aradığım şey elle müdahale. Elle müdahale. Mekanizma ile oynamak demek manipülasyon. Yani bir şeyin işleyişine müdahale etmek demek. Mühendislik, toplum mühendisliği denilen numara budur. İstihbaratçılar bunu yapar, siyasetçiler bunu yapar. Hepsi manipülasyondur.
Nasıl yapar? Faiz lobisi diyorlar mesela. Biz gidersek Türkiye mahvolur diyorlar. İşte bunlar PKK ile bilmem ne yaptılar diyorlar. Onlar asıl hain onlar diyorlar. Bunlar dinsiz diyor. Ötekileri bunlar diyor şeriatçı diyor filan. Gerçi şimdi denmiyor da öyle. Ona benzer eskiden denirdi. Hep kökü dışarıda. Yerli ve milli değil. Bunlar ne? Bir toplum mühendisi. İdeolojik sloganlar belli. Halkın hassasiyet, sinir uçları belli. Hangi tuşa basarsa yukarıda basma gücüne sahip olanlar halktan o ses çıkıyor. Bu düğmeye basıyor buradan. Şimdi mesela bir kısım diyor ki soğan 30 lira diyor. Ben soğan 30 lira dedim. Kardeşim bugün şey dedi. 12 lira abi dedi. 30 lira değil dedi. Ucuz mu dedim. Değil tabii ama 30 lira da değil dedi. Şimdi e, ama buna karşın işte SİHA'lar, İHA'lar artık neyse işte DOK'lar, TOK'lar filan arabalar bu gerçekten yerli milli mi? %100 Türk mühendislerinin başarısı mı? Filan. Bir taraf sanayide, silah sanayinde neler yaptığını anlı şanlı memleket savunmasına paraları döktük diyor yani paramız soğan 30 lira ama öteki tarafta diyor ki ya kardeşim onlarla uğraşıyorsunuz. Onların yerli milli olduğu tartışılır ama soğan 30 lira diyor. Mesela halk pahalılığı hiç konuşuluyor mu? Yaşam pahalılığı, affedersiniz. Şimdi yani halkın devleti baba olarak görmesi mesela. Devlet ana, devlet baba. Demirel'e ne diyorlardı? Baba diyorlardı. Baba. Askerde de bir başçavuş vardı. Ona da asker baba diyordu. Onun bir cevabı var ama çok ayıp o yüzden söylemeyeceğim. Niye baba diyorlar? Organik. Çünkü halkın gözünde devlet baba gibi bir Alman için, bir Fransız için, bir Amerikalı için devlet baba olabilir mi? Yani devleti baba olarak görme ya da mesela reis değil mi? Cumhurbaşkanı için reis diyorlardı. Reis ülkücülerde kullanılan bir tabirdir. Başkan yerine. Reis, reisten gelir, baştan gelir. Organik bir adlandırmadır. Ve siyasette bu konuda çok da kitap yazılmıştır. Siyasetteki bütün devlet yapısıyla ilgili tanımlamaların tamamı insan bedeninden alınmadır. Organlarla eşleştirilmiştir. İşte ordu diyorsunuz, arm, kara, kol. Bakın kol diyorsunuz. E, Genelde insan bedeninden mülhem tanımlamalar kullanılırdı. Şimdi reis dediğinizde baş diyorsun. Baş deyince bir beden var. İşte siz de o başın ne eğer yukarıya yöneticiyi Cumhurbaşkanına filan baş diyorsanız başbakana ya da siz ne oluyorsunuz? Halk kendisini nasıl görüyor? El mi görüyor? Ayak mı görüyor? Ki hatırlıyorum Cumhurbaşkanı da ayaklar baş, başlar ayak olmaz demişti. Şimdi bakın insan bedeninden veriliyor. Hatta avcı toplamacı döneme kadar gidiyor. Hepiniz birer çobansınız. Halk ya halk nedir? Sürü. Şimdi eğer yöneticiyi çoban görürseniz siz kendinizi ne görmüş olursunuz? Sürü. Ben geçen yazdım. Hiç kimse bunu tartışmıyor. İyi de çoban insandan olur ama sürü hayvan sürüsüdür daima. Yani çoban kendi ontik yapısı dışında, mertebesi dışında başka bir mertebeyi yönetir.
Köle olsalardı yine hayvandı. Eğer siz çobansanız yönettikleriniz sürü olur. Hayvan sürüsü olur. Şimdi bunu kendinize yakıştırabilir misiniz? Yani bu konuda hadisler filan var. Hatta ayetler var bir biçimde. Bu benzetmeleri kullanabilir misiniz? Şimdi baba niye baba derler? Kurtar bizi baba. Evlat görüyorlar. Bir aile görüyorlar. Bakın bunlar hep organik dönemden en ilkel siyasal tasarımlar, terimlerdir bunlar. Hala Türkiye'de çalışıyor. Hala çalışıyor. Şimdi ben öyle demedim. Devleti onarmaktan söz ediyorum. Devlet bir makinadır. Oradakiler ne reistir, ne babadır, ne kurtarıcıdır. Maaşını verdiğimiz bir elemandır. Bir araçtır. Seçip bazı vaatlerinden dolayı değil. Zaten siyaset bence vaatle olmaz. Programını ortaya koyar. Ne vaati? Kim tutmuş bu vaadini? Programına koyacak. Belgesini imzalayacak. Biz de ona tamam bunlar bizim işimize geliyor diyeceğiz halk olarak. Filanki partinin şeyini seçeceğiz. Yani filan partiyi seçeceğiz daha doğrusu. Onun lideri de olabilir. Eğer onları yapmazsa onun canını okuyacağız. Onun erdemlerinden kuşkulanacağız. Onu denetleyeceğiz, bakacağız. Yazıyor filan. Bizde halkın böyle bir şeyi var mı? Siyasetçiyle yönetenle yönetilen arasında böyle bir ilişki var mı? Ya partilerde parti içi demokrasi yok ya. Delege atanıyor orada. Kimin milletvekili olmasına kim karar veriyor? Partileri kim dizayn ediyor? Partiler de birer makina. Onlar da birer aparat. Bu aparatları kimler düzenliyor? Devleti düzenleyenlerle partileri düzenleyenlerin yöntemlerinde bir farklılık var mı? Bir parti farklı bir program ortaya koyduğunda kendi e, pratiğinde bunu bize kanıtlamalı değil mi? Daha özgür bir parti, daha eşitlikçi bir parti, daha demokrat bir parti, en azından parti içi işleyiş daha demokratik filan olmalı. Demokrasi de bizim ülkemiz için yabancı, tanıdığımız bir şey değil. Yani işte nereden baksanız 70-80 yıllık iyi kötü bir demokrasi tecrübemiz var. Yani görünüşte. En azından sandığa gitmeyi öğrendik. İşte oy atıyoruz. Onda da artık parmak basmıyoruz galiba. Son dönemlerde daha az basıyoruz. Ee, işte nereye oy atacağımızı iyi kötü biliyoruz filan. Şimdi mesela halkın kafası biraz karışık. 2 tane kağıt vereceklermiş. Bir tanesinin Cumhurbaşkanlığı seçimleri, bir tanesi meclis seçimleri. Bakın ne karışıklıklar yaşanacak. Çünkü halk bunları ayırt etmeyi kolay kolay beceremeyecek. Aynı sorun burada da var. Yani YouTube'da mesela ben 3 yıldır bu pandemiyle bu işlere girdim. Mesela diyelim ki abone olma. Hiçbir maddi külfeti yok. Ama bu bir dijital kültür. Bir görgü meselesi. Abone olma bir görgü meselesi. Yani burada ben her programda abone olun mu diyeceğim size. Bu görgü yani takip ediyorsan abone olursun. Karşılığında ne alırsın? Sana uyarı gelir. Haberdar olursun. Filan yani. Tıpkı uçağa binmek gibi. Yani check-in yaptırmak bile bu ülkede check-in yaptıranların girdiği kuyrukta 3-5 kişi olurdu.
Normal olarak 300, öteki tarafta 300-500 kişi olurdu. İnsanlar uçağa binmeden evvel check-in yapmayı beceremezlerdi. Hala büyük çoğunluk beceremiyor. Fakat sayı arttı. Yani check-in yapanlar çok az, yapmayanlar çoktu. Şimdi yarı yarı, hatta daha çok kişi check-in yapıyor filan falan. Ne bu? Bu yeni bir kültür. Yani cep telefonundan, bankadan birine, annenize, kardeşinize para göndermek. Bu bir kültür. YouTube'da dolanmak, bir programı bulmak, işte diyelim ki bir kanal dedikleri için ben de kanal diyeyim. Bir kanalla abone olmak, beğenmek, yorum yapmak. Bunu ne belirler? Bakın, televizyon izleyenlerin kültürüyle YouTube'da ki kanalları izleyenler arasında muazzam bir fark var. Ne farkı var? Görgü farkı var. Mesela sürekli şeye şikayet ediyorlar. Can hocam, orada konuşuyorsun ediyorsun ama reklamdan seyredemiyoruz diyor. Fesubhanallah dedim, fesubhanallah filan. Bu görgü tabii babadan geçme görgü değil ki. Beni de biri uyardı. Premium üyelik alırsanız 15 lira mı, o zaman yalan olmasın, 20 lira mı, öyle bir ayda bir ücret ödüyorsunuz. Bir daha karşınıza reklam çıkmıyor. Ya zaten bir bardak çay 20 lira. Ayda 20 lira ödeyeceksiniz. Şimdi mesela şeyi çok merak ediyorum. Bu reklamlardan şikayet edenlerin istatistiğini yapsak ve bunların eğitim durumlarını e, filan öğrensek. Yani bir takım onlarla ilgili sosyolojik verilere sahip olsak. Nasıl bir tablo çıkacak karşımıza? Normal ortalama bir zeka, yani öyle çok büyük dijital bir kültüre gerek yok. Yani e, bir programı izlerken karşısına çok reklam çıkıyor diye şikayet edip o reklamları da benim koyduğumu düşünüyorlar. Benim onlardan haberim bile yok. E, Yani izlediği programda reklamın bulunmasını yorumlama kapasitesi bir insanda bu kadar düşük olabilir mi? Bundan şikayet ederken normal olarak ayıplanır yani. Gençlerin yanında ayıplanır. Yaşlılar, orta yaş üstünü bilemem. Şimdi aynı şekilde siyaset, devlet mekanizması da bizim için böyle. Yani YouTube örnek veriyorum. Bunlar çok basit, sıradan örnekler gibi. Yani şey desem doğru olur mu bilmiyorum. Yürüyen merdivene binmek. Mesela sol tarafı metroda, sol tarafı boş bırakmanız lazım. İnerken, çıkarken, işte çıkarken solu bırakacaksınız. Çünkü bazı işi acil olanlar hızlı yürüyerek inmek veya çıkmak isteyebilirler. Bunu kim öğretecek? Babanız, ananız öğretemez ki size. Çünkü ananızda, babanızda bu kültür yok. Siz öğreneceksiniz. Nasıl öğreneceksiniz? Metro olacak. Metroda kardeşim bir çekil filan dediklerinde ya da herkesin bak sağ tarafta duruyor dediğinde filan, ha demek ki burada böyle bir şey var. Adet var filan diyeceksiniz. Yani bu sizin görgünüz olabilir. Siz en fazla bundan sonra çocuğunuza, kardeşinize filan metroda yürüyen merdivenlerinin ne tarafında nasıl duracağınızı öğretebilirsiniz. Ama önce öğrenmeniz gerekir. YouTube'da da öyle. Yani burada izlediğiniz bir programı beğenme, abone olma, yorum yazma, eleştirme. Hala bazıları küfür ediyor mesela, şeylerde görüyorum. E, Yorumlarda, kanalın videoların altında filan, onlarla bazı arkadaşlar ilgileniyor, çok şey olanlar,
e, edep sınırlarını aşanları bir şekilde kaldırıyorlar filan. Şimdi bakın bu bir kültür. Twitter'da böyle bir şey yapabilir misiniz? Bir sınırlama getirebilir misiniz? Devlet bunları zapturapt altına alabilir mi? Güvenilirlik. Bunu nasıl elde edeceğiz? Anne babamız bize öğretemez. Biz zor öğreniyoruz. Ama ne olacak? 20 yıl sonra bu sorunların çoğu kendiliğinden kalkmış olacak. Yani kültür olarak hepimiz gelişeceğiz. Şimdi siyasal kültüre gelelim. Ya İçişleri Bakanı darbe dedi ya şey için. 14 Mayıs bir darbedir dedi. Bu bir suç mu? Darbe demesi. Bilmiyorum, hukukçu değilim. Yani normal, gerçek bağımsız bir hukuk olsaydı, siyasetin güdümünde değil de bağımsız yargı olsaydı, İçişleri Bakanı bunu diyebilir miydi? Ama en azından ayıptır. Yani bizim demokrasi terbiyemiz, siyasal terbiyemiz en azından ayıp demesi lazım. Suç olup olmaması hukuksal bir tanımlama, hukuk onun gereğini yapar. Ama Fransa'da seçimler için bir senatör, bir milletvekili, bir siyasetçi darbe dese, yani onun doğduğuna pişman ederler zannediyorum. Yani marjinaller bir takım şeyler söyleyebilirler ama siyasetin temel ilkeleri karşısında insandan biraz daha usup beklenir. Şimdi iktidarın kendisini savunması, muhalefetin eleştirisi, yöneten yönetilen ilişkisine karşı halktaki bilinç ne durumda? Şimdi bir kere yani bir iki eş dostla da konuştum, kendi eski arkadaşlarımdan, hatta aktif siyasette de bulunmuş olanlarıyla filan. Hep aklı başında insanların vardığı birinci şey. Bana sorsanız bende böyle bir duygu, yani benim tanıklığımın bir kıymeti var mı bilmiyorum ama bende seçimle gelen bir hükümetin seçimle gitmesinin önemli olduğunu, dolayısıyla gitmeyebileceği korkusunu ben hiç hatırlamıyorum. Varsa bana yaşıt arkadaşlar yazsınlar. Şu vardı, seçimle gelmiş hükümetleri darbeyle alaşağı etme neredeyse bir gelenek olmuş. 60 ihtilali, işte 12 Martlar falan filan, 80 ihtilali ve en son 28 Şubat postmodern darbe filan diyorlardı. Bir darbe geleneği vardı. Askeri darbe geleneği. Nedir bu? Halkın siyasal seçimini askeri silah gücüyle ayar vermesi. Hiçbir zaman benimsenmedi. En hayırlı olanı zahiren 12 Eylül gibi görünür. Kan durdu filan diye. Ama kanı kanla durdurdular. Çok acımasız bir şekilde, ki zaten sonra anlaşıldı ki kısa zamanda o kanı da akıttıran kendileriydi. Dolayısıyla askerin ya da parlamento dışında, meclis dışında siyasal güç odaklarının, askeri olabilir, işte TÜSİAD'lar filan, ekonomik olabilir, hükümete muhalefet edebilirler, eleştirebilirler filan, ama doğrudan halkın seçtiği iktidara saygı duymaları gerekirken bu saygın oluşması şu veya bu şekilde hep engellenmiştir. Ama halkın bu bir anlamda
demokrasiye sahiplenme eğilimini de bir yönden arttırmıştır. Fakat bu hükümetle birlikte özellikle son ikinci yarısı, bu son 20 yılın ikinci yarısı, bu hükümetin, çünkü şöyle bir haklı şey de var. Bu hükümet her halükarda, yani Cumhuriyet tarihindeki en uzun hükümette, en uzun süre iktidarda kalmayı başarmış bir parti ve lider var karşımızda. Bu da çok önemli. Bu bir yönüyle olumlu. Yani ne derseniz deyin, bu siyasal bir başarıdır. Üstelik ekonomi kötü, uslup kötü, bilmem ne kötü falan filan. Buna rağmen ayakta. Hala işte %100 gidecek mi deseniz hiç kimse tabii ki diyemez. Hala şey yapıyor. O bakımdan bu ülkenin demokrasi deneyimi açısından önemlidir. Yani bunlar silahla iktidarda kalmadılar ki. Seçimle halk seçiyor yani. Ne yapacaksınız? İkna edin halkı. Daha iyi alternatifler çıkarın. Gönderin bunu. Normal olarak bir Özallar filan neler gördük biz. Yani bir seçim bile dayanamıyordu. Erken seçimle gidiyorlardı. Halk sürekli değiştiriyordu. Koalisyonlar geliyordu falan filan. Yo, tek başına iktidar. Şimdi artık tek başına değildi. MHP ile birlikte aslında MHP gizli ortağıydı hükümet. Hala öyle. Şimdi Hüdapar da ortağı, yeniden Refah da ortağı ve eğer şey yaparsa, kazanırlarsa mecliste de ortaklıklarını bir şekilde sürdürecekler. Fakat şöyle bir endişe var. Bu medyada ne kadar telaffuz ediliyor bilmiyorum. İstanbul seçimlerinde, belediye seçimlerinde bunu söylediler. Ve herkesi, yani iktidarda kalmak için veya seçimi kaybetmemek için her yola başvuracaklarını gördük ve halk bunu ağır ödetti. Yani 13-14 bin fark vardı, 800 bin farka çıkarttı. Yani kibarca yeniliyorlardı, hezimete uğradılar. Hak ettiler bunu. Çünkü yani insanları eşek yerine koyup seçimi yenilettiler. Ama halk ne yaptı? Daha ağır bir hezimetle onları alaşağı etti. Şimdi aynı tartışmalar o dönemde o tartışmalar olurken çok güvendiğim bir dostuma ben gidecekler demiştim. O dedi ki hiç şey yapma. İstanbul'u ve Ankara'yı bırakmazlar dedi. Yani öyle bir şey olmaz. Ne yapar ederler, hatta hiç unutmuyorum, ne yapar ederler, İstanbul'la Ankara'yı bırakmazlar. Öyle olmadı. Ama aynı söylentiler, aynı konuşmalar, yani her işte benim çevremde kaç kişi olur? 5-10 kişi, ya olur ya olmaz. Tanıdığım, nitelikli tabii insanlarla konuştuğumda hepsinde aynı tedirginlik var. Yani öyle gözüküyor ama giderler mi? Bir yandan da dezenformasyon yapıyorlar. Yani şöyle şeyler olacak, böyle şeyler olacak filan diye. Bir gerilim şeyi de var. İşte Sadat toplantı yapmış, bilmem ne filan. Bunların ne kadarı üfürük, ne kadarı gerçek bilemiyorum tabii. Muhalefet hiçbir şey yokmuş gibi bunları ciddiye almıyor. Belki kendi açılarından haklılar. Onlar mitinglerini yapıp seçime normal olarak devam ediyorlar. Ama böyle bir kaygının olmadığını söyleyebilir miyiz? Şimdi bir arkadaşımız diyor ki
Hocam diyor devlet bürokrasisi kazananın yanına geçer. Kazanacak olanın değil, kazandıktan sonra geçer. Kazandıktan sonra da hemen geçmez. Bunlar klişe. Bürokrasi kazananın yanına geçer. Önce kazanacak ama kazanmasını engelleyecek bir bürokrasiden söz ediyoruz. Yani bulunduğu yeri terk etmek istemeyen bir bürokrasiden. Sadece bu engellenemeyecek kadar açık ara bir fark olursa bürokrasi fazla kahramanlık yapmaz. Ama uç uça ikinci tura kaldı bilmem ne olursa bürokrasi gücünü kimden yana kullanır? Yani ben tabii bürokrasi deyince özellikle şu anda üç bürokrasiyi, istihbarat bürokrasi yani MİT, Genelkurmay, Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı. Yani Süleyman Soylu, Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı. Bunu istediğiniz kadar saçaklandırın. Ama neticede demokrasi tarihimiz açısından bütün kusurlarına rağmen bu duygunun çok yeni olduğunu düşünüyorum. Giderler mi acaba? Nasıl yani? Seçimde kaybetseler bile giderler mi? İktidarı bırakırlar mı? Ya da iktidarı kaybetmemek için ne kadar şeyi göz önüne alırlar? Ne kadarına cesaret ederler? Çünkü daha evvel seçimlerde hatırlıyorum Ankara'da bombalar patladı ve birdenbire sonuçlar değişti. Şiddet mesela seçimin sonuçlarını etkiler mi? Bundan ne kadar medet beklerler? Filan. Ama neticede biz işin pratiğiyle değil, teorisiyle ilgili düşünüyoruz, konuşuyoruz. Nedir o? Devleti onarmaktan söz ettik. Bir kere bu ülkenin kanıtlaması gereken tek şey bu duygunun ortadan kalkmasıdır. Eskiden nasıl seçimle gelmiş hükümetlerin o Demirel'leri hatırlayın, Ecevitleri hatırlayın, Erbakanları hatırlayın. Seçimle halkın seçerek iktidara getirdiği partileri ve liderleri siyaset içi veya dışı hiçbir güç işte hukuksal veya hukuk dışı yollarla e, hiçe sayamamalı. Darbeler dönemi kapandı dedik. İyi de öyle bir referandum şey yapıldı ki anayasa şey, Ali Kıran Başkesen diye bir tabir vardır Anadolu'da. Devlet başkanı öyle yetkilerle donatıldı ki meclis yani hoş bir tanım değil ama aklıma nedense hadım edildi diyesim geliyor. Ama meclisin varlığı ortadan kalktı adeta. Parlamenter rejime veda ettik ve gördük sonuçlarını. Devlette ne şeffaflık kaldı, ne kurumların birbirinden bağımsızlığı kaldı. Devlet aygıtı, mekanizma bozuldu değil, neredeyse parçalanma üzere. Diyeceksin ki tam tersi hepsi birleşti. Zaten bu bozulma o. Yani nereye para yatırırsanız yatırın. Her yere harcanabilir o para. Ve onu denetleyemezsiniz. Danıştay, Sayıştay çalışıyor mu? Yani bırakın şeyi özel şirketlerin e, yeterince denetlenip denetlenmediğini kanun hükmünde kararnamelerle yönetiyorlar.
Yani ağzından çıktığı buyruk oluyor. Buyrukla yönetiliyor. Şimdi buradaki en büyük problemlerden, yani devlet mekanizmasının, düzeninin, devlet denen aparatı en başta tanımlamak lazım. Devlet baba filan değildir. Devlet her zaman canımıza okuyan, bizim kendi ellerimizle yarattığımız, çünkü yaratmaya ihtiyaç duyduğumuz bir canavardır. Devletsiz yapamayız. Bayraksız, vatansız yapamayız. Bir vatan parçasında, bir bayrak altında ve içimizden bizi yöneten bir kesim ortaya çıkararak devlet olmak zorundayız. Bu bir yetenektir. Her ulus devlet olamaz. Bu palavradır. Yani ulus olmak devlet olmayı gerektirmez. Yani insan olmak atlet olmayı, boksör olmayı, ne bileyim yüzücü olmayı gerektirmediği gibi. Yeteneği olan ve çalışanlar devlet kurabilir. Devlet kurmak öyle kolay bir iş değildir. Ve dünyada çok az sayıda devlet vardır. Yani bütün devletlerin toplamını hesap edin. Kaç tane? Devlet olabilecek halkları hesap edin. O yüzden devlet kurma bir yetenektir. Devleti ayakta tutma bir yetenektir filan. İşte bunun bir rejimi olmalı. Halkın kendisini yönetenlerle olan ilişkisi tanımlanmalı. Şimdi ben diyeceğim ki yine Mezopotamya'da bu işler farklı olur. Mezopotamya'da rahip krallar vardır. Hiç değişmez. İslam'dan sonra da değişmemiştir. İmam vardır, halife vardır. Yani bugün bile yani laik bir cumhuriyette yaşıyoruz. Modern bir devlet yapısı içinde yaşıyoruz. Hilafetten, imametten söz ediyorlar. Şimdi o bakımdan devletin onarılması için birinci şart seçimle gelenin seçimle gidebilmesidir. Eskiden işte askerin darbesiyle birlikte seçimle gelenler demokratik olmayan yollardan uzaklaştırılıyor. Hatta asıldı Menderes. Ecevitler, Demireller filan hapislerde yattılar. Şimdiki sorun bu darbenin yerini bizzat iktidarın elinde tutan partinin ve onunla birleşmiş artık parti devleti gibi olduğumuz için partili bir cumhurbaşkanı olduğu için bürokratlar cumhurbaşkanına mı bağlı, parti başkanına mı bağlı? İkisine de bağlı. Yani valilere bakın ya, devletin valileri iftara katılmak zorunda. Ciddi söylüyorum. Bütün valiler bir biçimde iftarda Ramazan'da iftarlara gitmek zorundalar. Devlet memuru oldukları halde. Niye? Çünkü bir partili, yani partiyle birleşmiş bir devlet organizmasına döndüğü için. Şimdi demek istemiyorum. Parti rejimi, parti devlet filan, onu Bağız rejimi gibi kullananlar filan var. Orada da fazla abartılıyor ama güvenlik bürokrasisi devletin güvenliğini mi koruyor, iktidardaki partinin güvenliğini mi koruyor, onu ayırt edemiyoruz. Ya siz hiç şimdiki İçişleri Bakanı gibi hiç usup gördünüz mü? Böyle bir İçişleri Bakanı hatırlıyor musunuz? Ben düşünüyorum. Ben hatırlamıyorum. Hani belki aktif siyasete mesafeli bir adam olduğum için hatam olabilir. Belki vardır daha janjanlılar ama ben bu kadar asabi, bu kadar
ağzına geleni söyleyen, bu paylama, azarlama dilini kullanan, yani İçişleri Bakanı dediğin ne ya? Nihayetinde bir kenarda durması lazım. Sorsalar hükümetin ya da yani gazeteciler bunları yapacak. İleride sosyologlar yapar ama diyelim ki ekranlarda en çok görünen bakanlar kimler? Hangi bakanlıkların temsilcileri en açık ara ekranlarda görünüyor? Bir tanesini söyleyeyim, Sağlık Bakanı. Ne zaman? Covid zamanı. Her akşam görüyorduk. Doğru. İşte deprem oldu, ne bileyim AFAD'ın başındaki adam konuşabilir. Ya da işte Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı, o işlerle ilgilenen işte bir Fuat Bey'di galiba, şimdi hatırlamıyorum soyadını. O konuşabilir filan yani. Ama bir bakın, İçişleri Bakanı bir bakan gibi değil ki. Müstakil bir parti başkanı gibi kendi adına konuşuyor, tehdit ediyor, bağırıyor, çağırıyor. En çok kim ekranda görünüyor? Yani niye hani o doğuda çok ciddi savaşların kan aktığı zamanlarda bile İçişleri Bakanları bu kadar çok konuşmazdı? Niye bu hükümetin son döneminde İçişleri Bakanlığı'nın temsil gücü, ekranda görünme gücü bu kadar arttı? Yani tuhaf değil mi sizce? Yani dünyanın neresinde olabilir bu? Ya deseniz ki hadi 15 Temmuz zamanı oldu, işte FETÖ'cüler diyorlar, bilmem ne diyorlar filan. Ya arkadaş, hiçbir şey yok. Ya atan adamı bile sabahın 5'inde alıyorlar. Aldılar yani. Dolayısıyla kimsenin bir şey yapacak hali yok yani. Niye? Çünkü İçişleri Bakanlığı güvenlikle alakalı. Sürekli güvenlikle ilgili bir bakanlığın başındaki adamın bu kadar çok ekranda görünmesi halkı tedirgin eder. İkide bir Genelkurmay Başkanı çıkıp konuşsa, ya apoletler etrafında işte jandarmalar, askerler filan. Ya ne oluyoruz deriz. Bir ara öyleydi, işte başbuğ vardı, İlker Başbuğ. Devamlı onu görürdük. Ya bir asker bu kadar iç politikada görünmemeli. Yani güvenlik bürokrasi biraz daha arkada durur. Ekonomi Bakanı görünecek. Maliye Bakanı görünecek filan yani. Biraz daha sosyal, halka daha yakın konular. Devletin kendi sorunlarıyla ilgilenenler değil. Çünkü bu bakanlıklar devletin kendi sorunlarıyla ilgilenirler. Bazı bakanlar halkın sorunlarıyla ilgilenir. Gerçi bizim ülkemizde bakanların hepsi halktan çok devletin sorunlarıyla ilgilenirler ama neticede Sağlık Bakanı arkadaş yani. Covid olmuş, bilmem ne olmuş. Tabii ki çıkacak, bize bilgi verecek. Daha çok konuşacak filan. Şimdi devletin yıprandığı yerlerden bir tanesi, dediğim gibi, e, demokratik seçim mekanizmasının çalışması. Şeyler yapıldığını biliyorum. Onlar benim işim değil. Yani seçim sırasında işte Yüksek Seçim Kurulu'nun mavırları filan yok. İkide bir ölçekleri kaldırıyorlar, indiriyorlar, bölgeleri değiştiriyorlar. Bir sürü katakulli yapıyorlar oralarda. Bunlar olmamalı. Bunlar sabitlenmeli. Ee, Ama dediğim gibi devletin onarılması için birinci şart iktidarda olan hükümetin seçimle geldi. Onu biz seçimle geri gönderebilmeyi ya da iktidardan indirmeyi başarabilmeliyiz. Bu ülkenin önündeki sıkıntıların en büyük nedeni bunu beceremezsek ortaya çıkacak. Yani telaffuz bile etmek istemem. O yüzden iktidara gelmek için yaramamalı demokrasi. Demokrasinin erdemleri iktidardan inebilmeyi de mümkün kılmasıyla ortaya çıkmalı.
Peki başka nedir büyük e, problemlerden biri desin? Bugün yazdım, hatta şeyin programının altında yazdım. İfade özgürlüğü. İfade özgürlüğüne ekmek gibi, su gibi, hava gibi ihtiyacımız var. Ya ben düşüncemi söyleyebilmeliyim, çekinmemeliyim. Hakaretten söz etmiyorum. Ama ben Cumhurbaşkanı'nı beğenmiyorsam rahatlıkla söylemeliyim. Ya eğer öyle bir şey dersem beni alırlar dememeliyim. Bir şeyde hiç unutmuyorum. NTV'de miydi neydi bir programı çıkmıştık. Yani öyle ciddi şeyler de söylemedim. Çok basit bir iki tane imada bulundum. Programa çıktığım arkadaş şey dedi bana. Hocam hazırlan dedi. Ters kelepçe geliyor. Hiç anlamadım. Yani niye? Ya hiçbir şey demedim ki, kimseye hakaret etmedim. Bir şey yapmadım. Sadece işte şöyle olmalı, böyle olmalı filan bir iki şey söyledim. Şimdi ama öyle örnekler biliyoruz ki en ufacık bir şeyde, bakın Abdülhamit dönemi neyle hatırlanır? Bunu çok az kişi bilir. Yakın tarih okuyanlar bilir. Jurnallerle. Jurnal ne demek? Halkın birbirini ihbar etmesi. Ya ne kadar garip ya. Bu dönemin en büyük hatırlanacak şeylerinden biri. Ya ileride 30 yıl sonra, 20-30 yıl sonra yazarlar bunları. Bilmiyorum bu videolar o yıllara kalır mı ama o dönemin tarihçilerine şimdiden söyleyeyim. Bu ihbar mekanizmalarını en çok yazmak durumunda kalacakları bu son 10 yılla ilgili olarak bu CİMER filan gibi şeyler var. Şikayet mekanizmaları. Bu aslında padişahları arzuhal yazmak gibidir. Buna şey e, yani bütün yollar kapanır, en tepeye şikayet edersin. Padişaha gidersin, dersin ki efendim böyle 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 Osmanlı'da çok hikaye vardır. Bunun sebebi de Osmanlı hukukunun ilkelliğinden kaynaklanır. Çünkü yüksek mahkeme kavramı, üst mahkeme kavramı olmadığı için kadı ne derse o oluyor. Haksızlık yapıyorlar. Kadı güçlüyü tutuyor. Binlerce öyle istismar örneği var. Hukuk çürümüş. Güçlü olan her istediği kadıya istediği şeyi söylettiriyor. Adam da son bir şey ee, padişaha ulaşabilirse diyor ki sultanım yani ben haksızlığa uğradım. Hiç diyor bu hemen bu kulumla ilgilenin filan hemen bürokrasi şey yapıyor. Onu topluyorlar ediyorlar. Hatta öyle çok benim gözlerimi yaşartan hikayelerden bir tanesidir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde doğru mu değil mi bilmiyorum ama böyle bir menkıbe, eskiden tabirle menkabe vardı. Kadın geliyor diyor ki benim diyor şeyimi çaldılar diyor. Küpelerimi, bileziğimi çaldılar, yüzüğümü çaldılar. Neyse. Gece e, yatak odama girmişler. Oradan çalıp gitmişler. Yani iyi kanı getirin bakayım diyor filan. Sonra işte kadın nedir teyze şikayetin filan diyor. O da diyor ki böyle böyle benim şeyimi çaldılar. Ya teyze diyor adam eve girdi. Oradan yatak odasına girdi. Senin yüzüğü aldı. Sen hiç mi haberin olmadı diyor. Yani böyle şey mi olur diyor padişah. Kadının cevabı muhteşemdir. Uyuyordum diyor. Bilseydim ki padişahımız ayakta değil, o da uyuyor. Ben uyumazdım, kendimi korurdum. Ben padişah uyumaz, halkını korur diye rahat rahat uyuyordum diyor. Aman diyor Kanuni, hemen bulun bu kadının getirin şeyini filan. Neyse hemen bulup getiriyorlar filan. Hikaye iyi sonla bitiyor. Bölge Kanuni o lafın altında kalmıyor güya.
devletin yer aldığı şeylerden biri bu jurnal mekanizmasının bütün baskı dönemlerinde böyle olur. Abdülhamit döneminde de böyleydi. Halk jurnal edecek, yani ihbar edecek, muhbirlik yaptıracaksınız halka. O onu şikayet ediyor. Nasıl şikayet ediyorlar? Şöyle olsa öper başıma korum. Efendim böyle böyle bir durum var. Ben karakola gittim, şikayet ettim. Ama orada filan amcasının oğluymuş. Şöyle olmuş. Benle kimse ilgilenmedi. Sayın Cumhurbaşkanım. Ben mağdurum, mazlumum filan dedi. Cumhurbaşkanı niye böyle diyor? İlgilenin şunlar dedi. Tamam. Öptük başımıza koyduk. Yani 21. yüzyılda olur mu? Olsun. Bu da bize özgü bir gelenek olsun. Öyle değil ki. Bu tarikatlar filan. Şimdi isim vermeyeyim. Abi toplanıyorlar. Sakallı, cübbeli şeyler. İlahiyatçının içerisinde biraz böyle onların canını sıkan, biraz daha aydın fikirli adamlar binlerce şikayet yağdırıyorlar sistematik olarak. Tabii bir tane iki tane olunca YÖKMÖK ilgilenmiyor. O hocayı da hemen dava açmıyorlar. Bir tane adam şikayet etmiş ne olur. Fakat 100 tane, 100 tane, 1000 tane, 2000 tane gelince mecburen işleme koyuyor YÖK. Ya bir iki tane ilahiyatçı dostumla konuşmuştum. Yani zannediyorum 3-5 yıl oldu herhalde. Her hafta dedi şeydeyiz ya. Bir mahkemede. Devleti, halkın değerlerini aleni olarak aşağılama filan. Mesela Sünnilik aleyhinde bir şey söylüyor. Adam Mutezile diyor bilmem ne. İşte ilahiyatla uğraşanlar bilirler. Yani biraz daha farklı bir açıdan bakıyor. Daha akılcı filan. Dolayısıyla işte Eşarilere, Şafii'ye filan bir şeyler söylüyor diyelim. Eleştiren. Ya, inceleme de yazsa fark etmez. Onları ilahiyatlarda çocuklarımızı zehirleyen adamlar olarak damgalıyorlar ve onları tek tek oradan nasıl attıracaklar? Bu cimer, bimer yani neyse o tür mekanizmalara sistematik dilekçe, şikayet dilekçesi yağdırarak ve o adamları nefes alamaz hale getiriyorlar. Bir kısmını da attırdılar. Yani Mustafa Öztürk'ü bile neticede ne olursa olsun yani devlet mekanizması burayla çalışmaz ki. Herkes durumdan vazife çıkarıyor ve o mekanizmalar birçok akademisyenin, birçok işçinin, memurun hayatını şey yapıyor. Yani KHK'lar filan falan kısmı orası bambaşka. O yüzden devlette bu benim değil, benim sözüm değil ama size söyleyeyim kimin sözü olduğunu. Abdurrahim ya da Abdurrahman Şeref, sonra Yazıcıoğlu aldı. Büyük tarihçi, Galatasaray Lisesi müdürüydü filan. Onun Tarih Musahabeleri diye bir kitabı da vardır. Çok iyi bir tarihçidir. Onun yazdığı satırları hiç unutamadım. Çok bilinmeyen bir kitabında. Diyor ki bizde olmayan, yani bizdeki en büyük hastalık diyor, kanuna riayetsizliktir diyor. Bizim başımıza ne geliyorsa kanuna riayetsizlik, yani kanunsuzluktan değil, kanun var. Kanuna riayet etme, yasaya uyma yeteneğimiz yok bizim diyor. Hem yukarısı hem aşağısı. Ya o kolonlar nasıl kestiler ya? Yani o bir istatistik çıkarsalar da öğrensek kolonları kesildiği için. Çünkü benim kişisel bilgilerim var eşten dosttan. Bir hanımefendi şey dedi. Benim eşim işte 6 tane bina yaptı. 5'i ayakta. Bir tane yıkıldı. Onda da 3 akrabamız öldü. Çünkü o akrabalarımızla kolonları kesmişlerdi. Orayı galeri mi yapmışlar, ne yapmışlarsa kolonları kestikleri binada can verdiler.
Şimdi böyle birkaç hikaye dinledim. Acaba bu kolonları yüzde kaçı kesti? Yani bunu saptayamazlar mı acaba? Şimdi bu kanun riayetsizliğin sadece yöneticilerle değil, yönetilenle de alakalı olduğunu gösteriyor. Bu bir suç ve bu suçu yöneticilerle yönetilenler işbirliği yaparak işliyorlar. Kanuna riayet kabiliyeti kazandırılmalı bu halka. Yani yöneticileri başka türlü denetleyemeyiz. Ya ahlaksız bir halk ahlaksız yöneticileri düzeltemez. Yani dünyanın hiçbir ülkesinde şöyle bir söz olmaz. Çalıyorlar ama çalışıyorlar. Olmaz, böyle bir şey olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Sebebi halkı fazla yücelttiğimizde. Yani devlette gördüğümüz kusurların çoğu, hatta biraz daha fazlası halkta var. Halk e, sütten çıkmış ak kaşık değil. Niye peki diyeceksiniz ki hocam, peki halk niye bu tür e, pek ahlaki, etik görünmeyen bir hacim büyüyor? Gecekondu yapmakla apartman yapmak aynı şey. Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümleri denetleme olanağımız var mı? Belediyeler bu konuda ya da işte ilgili bakanlıklar hesap veriyor mu? Fikirtepe'yi kentsel dönüşüm yaptılar. Neye çevirdiler? Daha yaşanabilir kentlere mi çeviriyorlar? Hayır, daha iğrenç. Sadece rant var. Halk buna izin vermemeli. Siyaset bunu aklından geçirse onları doğduğuna pişman etmeli. Ne ile yapabilir? Sadece oy atmakla olabilir mi? Halkın örgütlenmesi ve şikayet edebilmesi, bağırıp çığırıp eleştirebilmesi, özgürce hükümette bulduğu kusurları dile getirmesi lazım. Neymiş hükümet? Hükümetin başındakiler böyle kaka lafları, kötü lafları duymak istemiyorlarmış. Yani yasa sadece yöneticileri değil, yönetilenleri de korumalı. Daha çok korumalı. Bu devletin onarılması için yapılması gereken şey özgürce, önce insan olmanın temeli özgürce tartışabilmektir. Ben istediğimi söyleyeyim. Bırak söyleyeyim ya. Beğenmeyebilirsin, yanlış diyebilirsin, vay hain diyebilirsin filan. De ama ben söyleyeyim. Ben düşündüğümü söyleyebileyim. Otosansüre gerek duymayayım. Eğer diyeyim edepsizlik yaptım, ağzımdan kötü laflar çıktı filan. İzlemezsin. İşte ben siyasetçi olsam oy vermezsin. Bürokratsam en önemlisi o. Bürokrasinin kendi yasaları bürokratın e, sınırını çizebilir, haddini bildirebilir. Ne yaparız? Bir nümayiş yaparız. Toplanırız, deriz ki bu bakan bunu diyemez. Veya filan bürokrat bunu yapamaz. Haksızlık yapıyorsa. Ya bunu yani bunu söyleyebilmeliyiz. Tabii örgütlenebilirsek, halk kendi içinde örgütlenebilirse irili ufaklı. Yani mimari konusunda, ne bileyim, e, tarihi yapılarla ilgili örgütlenebilseydik. Belediyelerin canını okurduk ya. Yani istedikleri yere istedikleri asfaltı yapamazlar diye Kuşkonmaz Camii'ni ne hale getirdiler? Metro yapıyormuş. Adam gibi yapacak. Bir yıl geç yapacak. Ne lan bu acele? Acele yapıyorlar. Şimdi Üsküdar Meydanı'nda Japonlara demişler biz size verdik planı. Siz de onayladınız. Bu kadar demiş. Yani biz yaptık. İyi de bütün meydana o havalandırmaları koydunuz. Mahvettiniz orayı. O sizin sorununuz deyip gitti herifler.
Ya böyle devlet mi olur ya? Böyle bir veya böyle bir şey belediye mi olur ya? O hangi parti, hangi bir başkansa halkın onların canını okuması lazım. Nasıl okur? Hemen indirir. İndiremese bir kere şey deniyor. Çok yanlış. İstifa etmedi. Hiç kimse istifa etmedi. Doğru. Etmedi. Arkadaş peki Batı'da niye ediyorlar? Onlar daha mı erdemli? Hayır. Hiçbir zaman, hiçbir yerde bürokratlar istifa etmez. Sallamayız. Hiç kimse sallamaz. Halk istifa etmek zorunda bırakır onu. Yazıklar olsun diye 3 yumurta atın. Bak ilk yapacakları şey onu görevden alırlar. Güneydoğu Anadolu'da depremin olduğu bölgelere gelen görevlilere halk yumurta atabilir. Nereden bulacak yumurtayı? Bulsa yiyecek de onun farkındayım. Bir iki tane taş atabilirdi. Ne taş atmak suçsa gider 3 gün yatar. Politikacılar utanırdı, halktan çekinirdi. Ya halk ben seni dinlemek istemiyorum derdi. Gitmezdi mitinge. Vali geldiğinde etrafında toplanmazdı. Siz hangi yüzle geliyorsunuz buraya diye utandırmalıydı siyasetçi. Dolayısıyla halk e, yeterli tavrı, özgürce bürokratları, bakanları, siyasetçileri mesela yuhalayabilse, yuhalamak ya. En soylu eylemlerden biri. Yani ne demek? İstemiyoruz seni. Yazıklar olsun sana. Yuh filan. Ne olacak? Dövecekler mi yani? Eğer dövüyorlarsa devlet bozulmuş demektir. Onarılmalı. İfade özgürlüğüne herhangi bir suç yani yasalarca belirlenmiş şeyler yapılmadığı, fiiller işlenmediği takdirde halk yuh da diyebilir, yazıklar olsun da diyebilir. Evlatlar ölmüş, aile gitmiş, bina gitmiş, her şeyi kaybolmuş. Lan şöyle bir avurtlarını doldura doldura bir küfür etsin ya. Ne olur yani ya. Lan bir bak bakayım tırnağın elin kanasa ne yaparsın sen ya? Zavallı yine ağlıyor. Yine hep borçlu. Yani diyecek ki bizim kabahatimiz neredeyse. Nasıl bir korkuysa bu. Yani bunu tekrar tekrar uyarıyorum, söylüyorum. Ben öyle halkı yüceltme yansı değil mi? O aynı halk bir histeriye kapılsın, önüne gelen her şeyi yıkar. Bir yağma yapabilir. Her şeyi yapabilir. Öfkelenmesi, bir haksızlığa uğradığında haksızlığını dile getirmesi. O zannediyorum Giresun Eynesil'de bir baba vardır. Bir kızcağıza yapılan bir hikaye vardır. Neydi adı? Rabia mıydı? Biliyorum öldü. Onun babası hatırlıyor musun ismini? Biliyorum halk korkuyor. Hepimiz korkuyoruz. Yani bu korku ne yaptılar size hocam yani? Konuşuyorsun işte filan. Yani e, korku ayıdan korkulur. Aslandan, kaplandan, köpekten korkulur. Karanlıktan korkulur. Bu manada Rabia Naz o yavrucağın mahkemesi yenilip onu yapanlar, onu öldürenler sistematik olarak. Ben şimdi isim vermeyeyim ama biliyorum bir iki şey takip ettim. Babayı dinledim özellikle. Babaya neler dediler o adamcağız. Ya o adamın heykeli dikilmeli yani. Ee, evladı için başına gelmeyen kalmadı. Hiç kimseye sözünü duyuramadı.
Arkadaş nasıl ya? Bir koyununu yok işte Fırat'ta, Dicle'de bir koyunu kaybolsa Hazreti Ömer ben işte Rabbim beni ondan hesaba çeker diyebilirim filan diyor. Ondan ben sorumluyum diye düşünüyormuş. Bak ya. Adamın evladını oradaki e, yerel oligarşi diyeyim yani biliyorum isimlerini filan katlettiler. Göz göre göre aldılar öldü zannedip onu vurdukları kızı oraya koydular. Bütün delilleri yok ettiler sistematik olarak. Sistematik. Küçük yer burada tabii. Feodal ilişkiler devam ediyor. O Rabia Naz'ın babasının hala e, içinin yanmasına izin veriyor. Medya buna izin vermemeli. O ateşin sönmesine izin vermemeli. Onların hepsi yargılanmalı. Olmaz. İstanbul'da olsa olur. İstanbul'da bu tür şeylerde biraz daha e, medyaya çabuk ulaşılıyor. Rabia Naz'ın babası ulaşamıyor. Ailesi, abisi, anası, yani işin içinde kimler var insan öğrendikçe içi yanıyor. Devletin onarılması lazım. Nedir o? Yasaya riayet, kanuna riayet. Kanuna yöneticiler riayet etmiyor. AK Parti'nin oradaki milletvekili bakanının şeyleri değil ki onlar. Herzeleri değil ki onların oradaki yerel yöneticiler, orada susan halkın diyeceksiniz ki korkuyorlar. Burada da öyle yazıyorsunuz. Doğru ama korku değil. Bak korku. Bunu başka derslerde anlatmışımdır belki. Korku hep bir şeyden korkudur. Dediğim gibi aydan, hayvandan, karanlıktan. Bir şeyden korkudur hep. Muayyendir yani. Sizi korkutan şey bellidir. Mesela bunu ya polisten korku. Bak polisten korkulur. Diyelim. İşte job yemekten korkulur. Öldürülmekten kork. Bak bunlar somut. Ama bu diyor ki hocam bunların hiçbiri yok. Yani genel anlamda diyelim yok. Yok ama bizim korku kelimesi yanlış. Kaygı, anksiyete, kaygı. Kaygı ne? Kaygı kesin belli değil. Nereden gelecek belli değil. Yasaya riayet hukuk yok diyorsun. Yani hukuka işin düştüğünde güçlü birinin karşısında iktidarla iktidar partisiyle işte arkası sağlamsa dayıları varsa zavallı bir adamsan bu korku değil ki korkmazsın ama kaygı vardır. Adalet duygusu böyle zedelenir. Hukuka riayet, hakka riayet, kanuna riayet, yasaya özen gösterme. Ne bunlar? Hepsi adaletler, adalet duygusu. Adalet duygusu olmazsa ne olur? Öçe döner bu. Doğuda adalet o yüzden hep öç demektir. Siyasette öç almaya gerek olmamalı. Küçük gruplar iktidar aralarında savaşırlar, birbirlerini vururlar, mafya gibi filan. Ama bize ne onlardan? Biz halktan söz ediyoruz. Halkın öç alabileceği bir şey olmamalı. Niye? Çünkü veririm mahkemeye görür cezasını diyebilmeli. Ve düşüncelerini açıkladığı için hiç kimse yargılanmamalı. Ya yıllarca bu ülkede işte şeriatçılıktan, komünist olduğu için, yok devleti bilmem ne şiddete dayalı değiştirmekten dolayı. Şimdi daha da allengirli bir şey var. Halkı kin ve nefrete filan hiçbir sağduyu yok. Şimdi diyeceksiniz ki işte şu haksızlık oldu, şu kişi içeride, şunlar şöyle filan. Benimkisi hukuk, pratik hukukla, pozitif hukukla ilgili bir şey söylemiyorum. Hukukun ilkeleri üzerine bir şey söylüyorum.
devletin baba filan olmasını istemiyorum ben. Ne babası? Benim babam vardı, rahmetli oldu. Benim babaya ihtiyacım yok. Ben bir bireyim, yurttaşım. Namussuzluk yapmıyorum, haysiyetsizlik yapmıyorum. Neyse askerliğimi yaptım. Suç işledim, gittim hapishanede ödedim, cezamı ödedim, çıktım filan. Ne yapacağız? Bilmeliyim ki bir haksızlığa uğrarsam devletin kurumlarına gidersem o mekanizma çalışır ve benim hakkımı bana iade eder. Mekanizma. Mekanizma kelimesi doğa rasyonel değildir. Bu tamamen bir yanılsamadır. Yani organik olması, hastalanmasında zannetmeyin ki bir rasyonelite var. Hayır. Canlı bir evren, canlı bir beden, canlı bir devlet. Burada rasyonelite olmaz. Baş olur, ayak olur, bilmem ne olur. Ama us olmaz. Ama mekanizma olursa Tanrı'nın hakiki anlamda bir mekanizması olmaz. Evren ne bir saate benzer, saat Tanrı, ne bir saat Kur'an'a benzer. Bu o dönemin palavralarından biriydi. Evren mekanizma olduğunda insan yapımı olur. Çünkü evrenin, doğanın kendisi değil, doğanın bendeki yapısı. Biraz Descartes'a bakın mesela. Uzam, yani res extensa dediği, imtidat, onun tam tercümesi imtidat, yayılım, uzanım deniyor ona. Uzanım diyelim. Uzanım söz konusu olduğunda artık Tanrı'ya ihtiyaç olmaz. Niye? Çünkü benim zihnimin yapısına riayet ediyor doğa. Doğanın kendinde doğadan konuşmuyorum. Bendeki doğadan, insan zihnindeki doğadan söz ediyorum. Bu doğa mekanik olduğunda ussal olur. Yani bir düzeneye döndüğünde artık ussal bir yapıdan söz ediyoruz. Dolayısıyla göze göz, dişe dişten söz etmiyorum. Bir kısastan söz etmiyorum. Kanun olmalı. Kanun karşısında herkes eşit olmalı. Bakın, eşit yaşamak, özgür olmak, eşitlik, özgürlük filan bu gibi lafların en temeli eskiden kanun önünde eşit olmak demekti. Yani ben bilmeliyim ki sınava girdim, iyi not aldım, en iyi not aldım. Nereye layıksam beni oraya koyacaktır bu mekanizma. Bu mekanizmanın rasyonelitesine güvenmeliyim, ussallığına. Yani mekanizmaya güvenmeliyim. Lan mekanizmayı öyle bir manipüle ediyorlar ki işte bakın elle müdahale ediyorlar ki ben tak çöpe atılıyorum. Diyelim ki birinci olmuşum veya yüksek puan almışım. Embesilin biri işte filan partinin il başkanının yeğeni olduğu için ya da işte 32 farzı say dediler saydığı için tak onu normal soruları bilemediği için mülakatta şeye getiriyorlar. Ya askeriyede yaptılar bunu ya. Binlerce memleket evladı kazandığı halde Kuleli'de filan hepsinin canını okudular ya. Bir dinci örgüt yüzünden. Allah kitap adına. O zaman bunlar caizdi tabii. Yani şimdi FETÖ diyorlar filan yani. Adlandırma önemli değil ki. Diyelim ki FETÖ demeyelim. Bu şeyin taktığı bir tanımlama ama dinci bir örgüt. Dinsel bir örgüt. Bir cemaat yani. Bu düzeneğin, devlet denen düzeneğin, mekanizmanın yani çalışmasına güvenmek zorundayız. Kaygı burada.
Ya piyangoya gidiyorlar. Ben piyango falan hiç oynamadım, oynamam. Babaannem çok her şey alırdı rahmetli. Piyangoda hile yapıyorlar. Olmaz arkadaş. Olmaz yani bu. Kurumlara güvenmek zorundayız. Askere güvenmek zorundayız. Ben evladımı gönderiyorsam askere öyle bir kura çekmeli ki en torpillisi de eşit bir şekilde o kurada gitmesi gereken yere gitmeli. Yani hep diyelim ki benim evladım doğuya gönderiliyor, ötekisininki şeye Zonguldak'a gönderiliyor. Terör yok, bir şey yok filan. Olmamalı. Peki bu nasıl olur? Eğer ihmal eder görevini yapmayan bir şey, mesela diyelim ki Kızılay görevinden istifa etti mi? Etmedi. Onun üstündekiler aldı mı görevden? Onlar zorladı mı? Zorlamadı. Niye? Şunu biliyorlar. Halk zorlamıyor ki. 3-5 gazetecinin, 3-5 yorumcunun aleyhinde konuşması yetmiyor ki. Yani bu halk kan vermekte bile tereddüte düştü. Ya bu yaşatılır mı halka? Ekrem İmamoğlu gitti kan verdi. Kızılay başka filan falan diye. Yani birçok şeyi e, kurumlara olan güven kalmadığında o mekanizmalara, o kurumları çalıştıran yasalara güven kalmadığında kaygı bak korku değil kaygı ortaya çıkar. Peki ne yapmak lazım? İfade özgürlüğü. Şikayet edebilmeli, kınayabilmeliyiz. Ve bundan dolayı başımıza bir şey gelmeyeceğinden emin olmalıyız. Yani gerçek yöneticiler bunları duymalı. Yani Demirel'lere neler söylenirdi ya. Ya hakikaten gırgırın mırgırın hatırlıyorum eski şeylerini. Yani utanırsınız. Yani şeydi yani çok hayın vururlardı. İyi ki yaparlardı. Yani bir mahsuru yok. Gülersin geçersin. Özal da öyle. Güler geçerdi filan. Onunla çok kafa bulurlardı. Ecevit zaten o kadar zarif bir adamdı ki bunları hiçbir zaman sorun ettiğini hatırlamıyorum bildiğim kadarıyla. Yani eleştiriden korkmamak, görüşleri başkalarının görüşlerini açıklamasından rahatsız olmamam gerektiği gibi başkaları da benim görüşlerimi açıklamamdan rahatsız olmamalı. İfade özgürlüğü bir, kanuna riayet iki. Ama bunların hepsinin başında devletin başına gelen hükümetlerin yani iktidara gelen hükümetlerin geldikleri yoldan, demokratik yoldan geldikleri gibi demokratik yoldan gidebilmelerini kanıtlamalıyız. Devletin kendisini onarabilmesi için. E, Bu hakaret meselesi. Ben bu konuda zannediyorum epey söyleşilerimde değindim. Hakaret bazen hakikaten diyelim ki biri size bir şey söyler, eder ve sizi aşağılamak, başkalarını aşağılamak suçtur filan. Şikayet edersin. Kabahattir. Her neyse. Ayıptır. Yam arkadaş senin duyarlılığın çok fazla. Ben ağzımı açsam sen hakaret gibi algılıyorsun. Yani ben ne desem yani çok basit betimlemeler yapsam sen vay bundan bizim şeyin Türkler desen ki Türkler uzun boylu olmaz. Orta boy bir ulustur desen söz gelimi. Vay sen Türklere şunu dedin desen. Olmaz. İşte Kürtler esmer olur desen. Yani biraz daha siyah saç, kara kaş, kara göz olur. Falan. Vay efendim ya böyle olmaz ki ya. Ya senin duyarlılığının aşırı duyarlılık gösterdiğin yerde çok basit saptamalar bile sana hakaret gibi gelir. Hele bir de ruh hastasıysan adam normal bir şey söylese hakaret gibi algılayabilirsin. Ne bakıyorsun lan diye birçok kişiyi dövüyorlar ya sokakta. Yok kardeşim bakmıyorum filan da diyemez.
Yani yol eskiden öyleydi. Şu anda nasıl yürüyor bu işler bilmiyorum ama kenar mahallelerde hala öyledir tahmin ediyorum. Ne bakıyorsun diyebilir. Yani gözün dalar mesela bakarsın. Yanında öyle bir kızımız varsa yanlışlıkla. Vay sevgilime mi baktın sen diye herif palayla saldırabilir. Bu o adamda bir suç olduğu anlamına gelmez ki. Adamın duyarlılığı fazla. Şeyde diyorlar ya kadın mini etek giyiyordu. Şimdi bir şey diyeceğim ayıp olacak bize de yakışmayacak. Ulan arkadaş senin zayıflığın fazlaysa zavallı kadıncağızın ne kabahati var? Mini etek giysin giymesin. Ya plajlarda bikiniyle dolaşıyor. Üstsüz dolaşıyorlar. Kimsenin umurunda bile olmuyor. Duyarlılık olmadığında o davranış teşhir gibi gözükmüyor. Duyarlılık çok olduğunda ulan arkadaş şey giyse, çarşaf giyse saçının teli gözüküyor olur. Yani İsmaila cemaati başörtüleri çıplak kabul ediyordu. Çarşaflı olmadıkları için. Başörtü eylemlerine hiçbir zaman destek vermedi İsmaila. Yani niye mesela cübbeliler vesaire bir sorun bakalım. Bir defa bu kadar o 28 Şubat süreçlerinde falan filan kızlar okullara sokulmadılar bilmem ne yapmadılar filan. En ufacık bir destekleri oldu mu? Hayır. Tam tersine oh oluyor manasına gelebilecek bir tavır gösterdiler. Niye? İki şeyden dolayı. Bir, zaten okullara gitmemeleri lazım. Bir kadının, bir kızın affedersiniz ne işi var şeyde üniversitede? Orada ne İslam mı öğretiyorlar size? Otur evinde çocuk doğur bilmem ne yap dediler. İki, zaten senin başın açık. Ne ya böyle bir tane pardüse bir tane başörtüyle olur mu? Ne olacak? Siyah çarşaf giyeceksin. Dolayısıyla böyle bir inanç kendisine haksız yapılan işçileri, kadın işçileri savunabilir mi? Kapalı değilse veya onların istedikleri ölçüde kapalı değilse. Adamların kendi duyarlılık sınırları var. Hasidik bir Yahudi için duyarlılık sınırları daha farklı. Adama ambulans geliyor ya. Cumartesi günü. Kabul etmiyor, taşlıyorlar ya. Cumartesi günü çünkü hareket etmemeleri lazım. Yani bir şey yapmamaları lazım. Sebt günü. O yüzden aşırı dindar Yahudiler kalp krizi geçirdiği halde ambulansa binmek istemiyor. Şimdi buradaki problem ambulansta mı kabahat? Ya da ona yardım etmek ise hayır. Adamın duyarlılık eşiği fazla. O kadar yüksek ki adama sanki saldırı, zarar vermeye geliyorlarmış gibi algılıyor. E, bizi ne koruyabilir? Bizi baba kurtaramaz. Bizi ne reis kurtarabilir, ne başbuğ, ne filan. Yani bir halk kurtarıcı arıyorsa yani diyecek hiçbir şey yok. Biz kurtarıcı beklemek pasif olmak demek. Bakın doğuda hep Mehdi beklerler. Yahudilerin özellikle ikinci kez Nabukadnezar tarafından önce bir Sargon şeyi vardır ama sonra ikinci kez tapınak yıkıldı. Mehdi beklemeye başladılar. Mesih daha doğrusu affedersin uygun ilk kelime. Mesih. Yani o tapınağı yeniden ihya edecek bir kurtarıcı beklediler. Çünkü Yahudilerde o dönemde iktidarı yoktu. Güçleri yoktu. Zavallı durumdalardı. Asırlarca beklediler. En sonunda kurdular İsrail'i. Kim kurdu? Avrupa'da eğitimli, akıllı, e, dindar olmayan Yahudiler. Öyle söyleyeyim. Milliyetçi Yahudiler. Ve hala İsrail devletine karşı çıkan Yahudiler var. Yanlış yaptılar diye. Yani Mesih'i bekliyoruz. Mesih'in gelmesi için filan. Şimdi kurtarıcı beklediğinde bir halkın kendi bilinci, kendi istenci yok demektir. Biri gelsin beni kurtar. Bu ne demektir? Çok ezik,
çok zayıf, güçsüz, özgüven yerlerde sürünüyor demektir. Mesih beklemek budur. Yani düzeltilemeyecek kadar büyük bir e, bozukluk, sorun varsa hakikaten en iyisi Mesih beklemek. Ya da bizim jargonla Mehdi beklemek. Gelsin kurtarsın bizi. Fakat siyasette hiç kimse bizi kurtarmaz. Tarihte hiç kimseyi de kurtarmadı. Ne İsa kurtardı, ne Mehdi, ne Mesih, hiç gelmedi o. Bazıları ısrarla beklediler. Bu korkutulmuşluğun, zayıflığın, acziyetin, bilinçsizliğin sebebidir. Hani bir laf vardır ya, klişedir, kusura bakmayın kullanacağım ama hak verilmez alınır diye. Siyasetçiler istifa etmez, ettirilir. Halk ettirir. Onu orada bir saniye durduğu takdirde toplum içine çıkamayacak hale getirir. Halkın bakışları, yani siyasetçiye bakışları yeter. Öyle bağırıp çağırmasına bile değil. Batı'da ne oldu? Ya Batı'da niye istifa ediyor? Yasadan dolayı mı? Bilmem ne mi? Hayır. Halkın istifa etmeyen siyasetçinin canına okuyacağını siyasetçilerin kendileri çok iyi bildiği için yasayı, siyasetçiyi öyle eğitirler ki siyasetçi zaten yani daha hiç kimse ona ufacık bir imada bulunmadan onun hemen oradan ayrılması gerektiğini kabul eder. Ve bu bize erdem gibi görünüyor. Bu bir erdem değil ki. İstifa etmek niye erdem olsun? İntihar etmek erdem midir? Bakın size konuyu başka bir yerden açayım. Japonlar niye çok intihar ediyor? Biliyorsunuz Japonlarda harakiri, komutan bilmem ne, haydi keserler. Arkadaş bu Japonlarda bu e, onun tam adı farklı, harakiri diyeceğim ama daha da bir öznel bir adı var onun Japonca. Niye intihar ediyorlar? Durkheim'in intihar incelemesinde o da vardır. İstifa etmekle aynıdır ya. İntihar etmekle istifa etmek aynı şeydir. Japonlar istifayı biraz abartılı olarak uyguluyorlar. İntihar ederek. Niçin? Seppuku, evet. Seppuku. Doğru. Cem kardeşim, doğru. Bir tek entelektüeller biliyor. Sen de sana da övünme bu kadarcık bilgiden gelsin. Google varken kolay bulunur. İntihar etmekle istifa etmek, yani Japonların intiharıyla özellikle istifa etmek, İskandinav ülkelerindeki istifa aynı şeydir. Niye insan istifa eder? Allah rızası için bana söyleyin. Niye bir siyasetçi istifa etsin? Bizde niye etmiyor? Siz etmesini bekliyorsunuz ya. Bana bir rasyonel neden gösterin arkadaş. Duygusal neden değil. Yani depremde işini yapamadı. İşte Kızılay'ın başkanı istifa etsin. Etmedi o da. Niye etmedi? Bakan da etmedi. Hiç kimse etmiyor ki. Bu ülkede kimse istifa etmez. Doğu'da etmezler yani. Ben de diyorum ki siz etmesi gerektiğini söylüyorsunuz ya. İşte bak İsviçre'de filan etti diyorsunuz. Arkadaşlar bir nedensel, ussal bir açıklama yapmanız lazım. Duygusal açıklama yapıyorsunuz. Görevini yapamadı. Yapamadıysa yapamadı. Bir dahakine yapar. Her görevimi yapacağım diye mi geldim ben buraya? Ne olacak? Battaniyeleri sattık, bir daha satmayız. Tamam, özür dileriz dedik.
Başarısı olduğu için niye istifa etsin ya? Elinden geleni yapar. İyi. Komutanlar savaşa giriyorlar, yeniliyor. Komutanlıktan mı istifa ediyor? Yeni savaşta yeneriz diyor. Bunda yenildik, onda yeneriz. Bak Kılıçdaroğlu adama istifa dediler. Etmedi. Ya utanmıyor musun sen bu kadar seçim kaybettin hala istifa et. İyi ki etmedi. Çünkü Kılıçdaroğlu başka bir şey yaptı. Hiç olmazsa CHP'yi bir arada tuttu, ayakta tuttu. Bugüne getirdi. Bu seçime böyle canlı kanlı girebilecek duruma gelebilmişse CHP Kılıçdaroğlu sayesindedir. Kılıçdaroğlu istifa etseydi ne olacaktı? Ya o domino taşları gibi hepsi her 3 ayda bir istifa ederlerdi. Yani doyar mı o istifayla doyurabilir misiniz siz muhaliflerinizi? Bugün de iktidar biliyor eğer istifa ederse diyelim ki Kızılay ya da Maliye Bakanı ya da İçişleri Bakanı zannediyor musunuz? Siz bile durmayacaksınız ki muhalefet duracak mı? O zaman o da etsin. O da yeni gelecek. Yeni gelenin şapkası yamuk o da etsin. Lan halkın bu sefer halk histerik bir şekilde herkesi istifa ettirir. Halka güven olur mu böyle şeylerde ya? Devletin bir ciddiyeti var. Ne zamana kadar siz istifa etmemenin sonuçlarıyla ilgili rasyonel bir neden gösterene kadar istifa niye etsin bir adam? Yani bana tıpkı bir Japon'un niye intihar ettiğini söylemeniz lazım. Ulan hasta mısınız siz arkadaşlar? Bir ulus ki Japonlar asil bir halktır. Ya işte komutanımız intihar etti diyor. 600 kişi bağlı. 600'ü de kendisini doğuruyor. Onur için diyor. Ya çok denediler. Ama rasyonel bir şey söylemeniz lazım. Hocam yapmayın kaç seçim kaybetti diyor. Kim? Kılıçdaroğlu mu? Ben de öyle diyorum zaten. Seçim kaybetti. Ya utanç ne arkadaşlar ya. Benim derslerime katılanlar bu tür duygusal şeyleri siyasal faaliyetlerin nedeni olarak zikretmekten utanmalı ya. Utanç neymiş ya? Bunlar mahalledeki amcadan utanılır, komşudan utanılır filan yani. Taksim'de, Taksim Meydanı'nda yaptığın bir şeyden dolayı utanmazsınız ki ya. Bir insan mitingde utanmaz ki. 3 kişinin olduğu yerde utanır. Ya çıldıracağım hocam diyorsunuz değil mi? Çok basit arkadaşlar. Türk filmi çok izlemişler tabii. Analiz sıfır bakın. Analiz sıfır. Şu anda yazanlar için söylüyorum. Ben size söyleyeyim. İskandinavlar niye çok kolay istifa ediyorlar? Yani Batı'da saygın siyasetçiler niye kolaylıkla yani hakikaten bir hata yaptıklarında filan istifa ediyorlar? Niçin? Japonlar intihar ediyor. Kuzeyliler, Avrupalılar istifa ediyor. Japonlardan başlayalım. Gerisini çözersiniz. Japonlar da aforoz kurum o kadar güçlü ki toplumsal baskı. Bu tür kritik durumlarda bir Japon'un yaşamda kalması halinde karşı karşıya kalacağı baskının bunaltıcılığı çok kötü bir kelimeydi. Tam telaffuz edemedim.
daraltıcılığı diyeyim o kadar yüksek olur ki kendini kesmek yani intihar etmek o devede kulak kalır. Ben bunu bir tek şeyle karşılaştırabilirim. Yaşamımda yaşadım. İşkencede e, ölmek sevimli gelir insana. Yani cennet işkencede. İşkence görenler bilir bunu. Eskiler, yenileri bilmiyorum tabii. Ama bizim dönemimizde öyleydi 40 yıl evvel. İşkence gören kişinin cenneti neresidir? Hapishanedir. Yani hızlıca işkence bitsin, şubeden mahkemeye, mahkemeden cezaevine sevk edilmek. İşte fazla organ kaybetmeden, ciğerleri falan orada bırakmadan, iyileşebilecek şekilde hapishaneye gitmek. Hapishane cennet gelir, işkence orada bitecek. Bitmiştir çünkü. Ama işkence sırasında öyle değildir. Öleyim de kurtulayım dersiniz. Yani Allah kimseye şey yapmasın. Deser ki şu hapı iç, öleceksin. İçmeyecek hiç kimseyi hayal edemezsiniz. İşkenceyi yapsınlar, ölmeyeceğim ben, dayanacağım falan öyle bir şey olmaz. Çünkü işkence bedene yapılan bir şey değildir. Haysiyete yürürler. Yani burada anlatmak istemem edebimde müsaade etmez. Ama insanın haysiyetine yürürler. Bedeni keserler, biçerler filan. Yani o beden acısı da büyük tabii çok. Yani ama onu biraz ruhu yaralayacak hale getirmek isterler. O zaman ölüm nimet gibi gözüküyor. Bir Japon için hayatta kalması halinde yani seppuku yapmadığı takdirde hayatta kalması çok daha büyük bir ızdıraptır. Ölmek cennet gibidir. Cennete gitmek gibidir. Kendisi için mi? Yani bu açıklamaz da öyle olsaydı. Mesela işkencede dediğim ki bedene de yapılanlar o da katlanılması zordur tabii. Herkesin bir eşiği var. Ama ruha yürürler dedim. Ruh ne orada? İşte haysiyetinle mi oynarlar? Adam zaten anadan doğma soyup şey bırakmıyorlar ki orada haysiyet mi olur? Ailesine yürürler. Kız kardeşine, anasına, babasına, küçük kardeşine. Bir Japon'un da yürürler. Bir Avrupa'nın, bir Kuzeylinin de istifa etmediği takdirde, hareketi yapmadığı takdirde bütün aile onun bedelini öder. Mesela Yahudilerde bu klasik cemaat teorilerinde vardır. Aforoz. Mesela İslam'da mürtet. Ya bir adamın mürtet ilan edilmesi, yani aforoz edilmesi, bunun için biraz şey çalışmanız lazım. Cemaat sosyolojisi. Yaşayamazsınız ki. Yani sizin ailenizden hiç kimse Yahudi mezarlığında gömülemez. Bir Yahudinin yanında çalışamaz. Hiçbir Yahudi onunla evlenmez, yardım etmez filan. Araplarda bir kabile şeyi vardır. Bir kabileden yani sizi kabileniz korumaktan vazgeçtiğinde ortada damla hemen köle alırlar sizi. Hemen köle alır satarlar. Mutlaka sizi koruyacak bir kabile ağı olma, bir aşiret olması lazım.
Nasıl kim tek bir adam olduğunu hemen çullanır üç kişi üstüne bağlarlar satarlar köle pazarında. Karını, çoluğunu, çocuğunu hepsini. O yüzden bu dışlanmanın gücü toplumsal şeyi belirleniyordu ve utanma filan falan dediğimiz tamamen ekonomik, toplumsal hatta yaşamsal nedenlere dayanıyordu. Yani bir siyasetçi istifa etmediğinde onun ailesinin bedel ödediğini düşünelim. Bakın yani bir toplum şu var ya şu şarkıcı kız onun babası istifa etmemişti filan yolsuzlukta filan bilmem ne de filan depremde. Hiçbir sahneye çıkamayacağını bilse diyelim ki neyse ya da bir doktor ya da bir ticaret adamı yani hiç kimsenin yüzüne çocuklarının yüzüne bakmıyor. Yani toplumun onun hatasından dolayı bütün ailesini hedef aldığını anlasa ne yaparsınız? Yani şimdi diyelim ki filan bakan, filan bürokrat istifa etmediği takdirde bir daha sokakta yürüyemeyecek, deniz kenarında oturamayacak. Çocukları bir iş yerine başvurduklarında senin baban kimdi diyecekler. Şeref ve haysiyet böyle bir şeydir. Sizin toplum içinde yer almanızı, varlığınızı sürdürmenize yarar. Benim rahmetli babam e, vefatından bir iki gün önce, iki gün önce çünkü sonra vefat etti. Bizi topladı kardeşleri. Dedi ki size bir mal mülk bırakamıyorum miras olarak dedi. Size miras olarak sadece şeref ve haysiyetimi bırakıyorum dedi. İstediğiniz kadar harcayın bitmez dedi. Biz de böyle hafif işte yani dilimden dökülmedi ama biraz hani bir şeyler bıraksaydı fena olmazdı gibi aklımdan geçti. O zaman 24 25 yaşındaydım babamı kaybettiğimde. Yeni evliydim. Yeni çocuğum olmuştu. İlk kızım. Ve bu hayat zordu ama bizim için normaldi yani. Herkesin için öyleydi. Ama o şeref haysiyet sözünü hep bir değer olarak bildik. Bugün de ben e, vefat ettiğimde binlerce eser de bırakmış olsam ne bileyim. Yani değerli ne yapmış olabilirim? Ben bir düşünce adamıyım. Düşüncelerim eğrisiyle, doğrusuyla e, bir anlamda öğretmenlik yaptım. Ulaşabildiklerime ya da bana ulaşanlara. İşte ciddi incelemeler yazdım. Karşılığı var veya yok. Ya bunlar başarı olabilir mi? Ya bunlarla mı övünebilir insan? Çok ayıp. Ben çocuklarımın benden utanmamaları, onlara bırakabileceğim en büyük benim için başarı değil. Eğer yani gözlerimi öyle kapayabilirsem e, o babamdan aldığım şeyi çocuklara bırakmak isterim. Şeref ve haysiyetle büyütüldüm. Babama hep minnetle andım. Öyle çok şey değildi, çok da kapışmışızdır rahmetliyle. Ee, güçlü bir karakterdi o da. Ben de pek şey sayılmam. Bizim çocuklar benim hakkımda ne derler bilmiyorum. Ama onlara en azından e, babamdan aldığı kadarıyla bir mal mülk bırakmayı değil, onurlu bir insan olarak bu hayattan ayrılmış olmayı
Yani ben senin babanı tanırdım. Çok sallardı. Vallahi çok yanlış bilgiler verdi. Bunlardan utanmam. Olabilir. Doğruların şey olsun onlar. Kefareti olsun. Çok asabiydi. Bilmem miydi. Zarttı, zurttu. Ne derlerse desinler. Ama çok ahlaksızdı. Şunu yaptı, bunu yaptı. İktidarla şöyle oynaştı. Filan grupla böyle yaptı filan diyemeyecekler. Tek geldim, tek gideceğim inşallah. Şimdi benim yaptığım hatamdan dolayı istifa etmediğim için, özür dilemediğim için çocuklarımın dışlanacağını, cezalanacağını demiyorum. Orta çağda değiliz çünkü. Dışlanacağını bilsem ne yaparım? Bir Japon olsam kendimi intihar ederim yani. Bir Avrupalı, bir İskandinav e, siyasetçisi olsam istifa ederim. Burada böyle bir şey olur mu? Türkiye'de yani siyasette bürokratların çocuklarının insan içine çıkamama gibi bir durumu olabilir mi? Milletvekillerinin, politikacının, şimdi isim vermeyeyim, yedikleri haltlardan dolayı çocuklarının dışlanma ihtimali var mı? Bir başbakanın oğlunu veya yeğenini düşün. Senin soyadın ne? Sen şeyin başbakanın nesi oluyorsun? Yeğeni oluyor. Hemen yüzünü çevirip oradan gitse halk. Yani bilse ki insan içine çıkamayacak. Demokratik bir toplumda o ayıbı bedelini ailesinin de ödeyeceğini düşünse. Hemen istifa eder. Kendisi utandığı için değil. Ailesini korumak için yapar. Aynı bir Japon gibi. Fakat bir süre sonra bireysellik güçlenirse bu artık aileden bağımsız olarak kendisini korumak için bile istifa eder. Çünkü o zaman onurlu bir davranış istifa etmiş bir adama yani yüz kısaltıcı bir şeyden dolayı değilse özellikle istifa etme bir erdem gibi görünür. Türkiye'de istifa aynı intihar gibi erdem olarak görülmez. İntihar eden bir adama hürmet eder misiniz? Dinimizde intihar yasak, mundar gitti, kafir gitti diye selam bile vermezsiniz. Zayıflık kabul edilir. Sadece siyasi bir düşmanı tarafından cezalandırılır. Oysa ülke yasaları, ülkenin siyasal ahlakı oluşmadı. Bizde parti geleneği çok, yani AK Parti kaç yıllık bir parti? Ya Halk Partisi dışındaki partiler kaç parti yıllık? Kökü yok. Tozlanmamış partiler bunlar. Geleneği yok. Yani şöyle diyemiyoruz. Filan partide böyle olursa zamanında filan istifa etmişti, filan şöyle yapmıştı. Buradan erdemli siyasetçiler çıkmıştı. Bu etmezse bu arkadaşları onu ettirir. Böyle bir şey olur mu ya? Dolayısıyla devleti onarma, ifade özgürlüğünü söylemiştim ama yasa önünde eşitlik. Bu nasıl olur? Demokrasiyi biraz daha kavramakla olur. Cumhuriyetimiz demokratik bir cumhuriyet olarak kurulmadı. Bunu başaramadı da. Demokrasi sonradan geldi. Yani cumhuriyeti gelişen bir süreç olarak algılamalı. Olmuş bitmiş bir şey değil. Cumhuriyetin aslı saadeti olmaz. Olmadı.
Asr-ı saadet mükemmel başlangıçlara mükemmelliyet atfeder. Mesela başlangıç Adem Havva ile başladık. Cennet bak mükemmellik. Sonra düştük. Cumhuriyet böyle mi? Yani mesela Mustafa Kemal Atatürk dönemi asr-ı saadet midir? Asr-ı saadet yapmaya çalışıyorlar ve bence hata ediyorlar. Hayır. Bir çocuk gibi. Bebekliği var, çocukluğu var, gençliği var, delikanlılığı var, yetişkinliği var, olgunluğu var ve devam edecek. Gençleşerek devam edecek. Ama bir takım eklemelerle kendini işte ne diyelim yenileyerek, kendisini yenileyerek, onararak, Cumhuriyet de kendisini onaracak. Değişen koşul ve şartlara göre partiler de kendilerini onaracak. Diyeceksiniz ki ya partiler, halk da kendini onaracak. Nasıl? Yani katılımcı demokrasi falan deniyor ama yani devleti adam edebilmemiz için, devlet onlara bilmemiz için oraya gönderdiklerimizin orada kalıcı olmadıklarını kendilerine öğretmemiz lazım. Bir general bile kaşlarını çatamaz bizim karşımızda. Çatamamalı. Anamızı ağlatır, o başka bir şey. Fiiliyatta belki. Ama yapamamalı. Savaş zamanları bazı mesleklerin avantajları vardır. Ama halk ortak iradenin asıl temsilcisi halktır. Halkın siyasal olarak temsili mecliste olur. Meclise gönderdiğiniz adamlar orada kalıcı olduklarına inandıklarında ihanet etmemeleri, onları oraya gönderenlere ihanet etmemeleri hayal edilemez. O yüzden halkın onları denetlemesi lazım. Partilerde de denetlemesi lazım, hükümetlerde de denetlemesi lazım. Bunun için yanlış bulduğunu halkın ifade etmesi lazım ve başına bir şey gelmemesi lazım siyasetçiden. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Demesi lazım. Tam telaffuz etmiyorum şimdi. Ama biz bunu şeyle denirdi. Sittir git diye bir tabir vardır. Daha terbiyeli bir tabirdir. Sittir git diyebilmesi. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Benim dayım kim biliyor musun? Şimdi bir telefon edeyim lan devletin memurunu, polis memuruna adam diyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun ya? Üstünde üniforma var. Biliyor ki bir telefonluğunu istediği yere sürdürebilir. Bunu yapamamalı. Halk onun canını okumalı. Yasa bu nasıl olabilir? Halkın bu konudaki duyarlılığı yasaya dönüşmeli. Halkın ortak iradesi, istenci yasaya dönüşmeli. Ve yasaya sadece yöneticiler değil, yönetilenler ya da sadece yönetilenler yoksullar değil, zenginler de boyun eğmeli, uymalı. Bu holdinglere verilen ayrıcalıklar, vergilerinden düşmeler, bunların için olduğunu biliyoruz. Yani nasıl bir devlet hep zengin işine yarıyor. Zavallı yoksullar, tanıdıkları olmayanlar. Sadece yurttaş olmak yetmeli. Nasıl olur bu? Değil mi? Yani böyle olmalı, etmeli. Masum değiliz hiçbirimiz. Çünkü cahiliz. Yani masumiyet de bir cahilliktir biliyorsunuz. Haberdar olmamak demektir. Ama masumiyeti cahillikten ayıran şey kötülükten haberdar olmaması demektir. Prens Mişkin gibi İsa'yı sembolize eder. Dostoyevski hatırlayın. Budala. Budaladır. Çünkü kötülükten haberdar olmayana masum derler.
şeytanla tokalaşmamış olana ve masumiyetin müthiş yıkıcı bir gücü vardır. Saflığın. Saflık sahibini korur. Masumiyet sahibini korur. Yani cehalet korumaz. O bakımdan toplumun siyasallaşması, yani siyasal yükümlülüklerinin bilincine varması bu işin ABC'sidir arkadaşlar. Yani seçimlerden ne sonuç çıkacak? Bunu denetlemek zorundasınız. Meclise gönderdiklerinizin vaatlerini tutup tutmadıklarını denetlemek zorundasınız. Yani Muharrem İnce tekrar aday oluyor. Şimdi ben o konudaki spekülasyonlara girmeyeyim. Biraz mahcup olmalıydı yani. Bir daha insan içine çıkamamalıydı. Bir süre çıkmadı. Fakat çıkarttılar. Yine kendisi çıktı diyemem. Ama onu çıkardılar. Niye? Hatta gençler ay bilgisayarı biliyor filan falan diyorlar. İşte yok işte deprem bölgesine gitti filan diyorlar. Hatırlamıyorlar. İnsan içine çıkamama suç konusunda bilinçli bir kitlenin karşısına çıkamama demektir. Yani ahlaki bir suç işlediniz, bir şey oldunuz. Çıkamamalısın. Bak bazıları mesela insan içine çıkamadığı için başka ülkelerde büyükelçi filan olarak atanıyor. O iyi bir yol. Kendi halkının önüne çıkamaması lazım. Utanması lazım. Eğer suç işlemişlerse yargılanması lazım. O yüzden bizim politize olmamız, bilfiil siyasete girmemiz demek değil. İnsanca bir yaşamı arzulamamız, bizi yönetenleri denetlememiz ve onları istediğimizde değiştirebileceğimizi kendilerine göstermemiz lazım. Bence bu ülkede Cumhurbaşkanı bir dönem olmalı. 2 dönem bile çok. İstikrar için yaparlar bunu. Ama bizde Cumhurbaşkanının ya da başkanın ya da başbakanın uzun süre kalması, birinci dönem biraz dikkatli oluyorlar. Rüşvet, işte çalma, çırpma, adam kayırma filan konularda korkak davranıyorlar. Eğer gitmeyeceklerine, bir 5-10 sene daha kalacaklarına inanıyorlarsa her haltı yiyorlar. Ve halk da yediği için onlarla birlikte suça ortak olduğu için kendi ekibinin bulunduğu yeri terk etmemesini istiyor. Bu olmaması lazım. Yani parti bir kimlik midir? Benim için değil. Hadi ben biraz asosyal olduğum için biraz apolitik olayım. Yani biraz daha bu tür şeyler beni açmıyor olsun. Kişisel, öznel bir problemim olduğunu, sorunum olduğunu varsayın. Ama bir parti kimlik midir? Demokratlar ve muhafazakarlar, cumhuriyetçiler. Bu kimliğin çözüleceğini umuyorum. Ama ne olursa olsun rakiplerimizin, yani iyi oynayan kazansın diye bir tabir vardır futbolda. Siyasette de ikna eden. Çünkü iknaya dayanır bu. İknanın da bir takım teknikleri vardır. Onlar da, o da bir mekanizma, o da bir aparattır. O aparat ölçülü bir şekilde kullanılabilmeli ve siyasetçiler zayıf olanı hain ilan edememeli mesela.
Olmaz böyle bir şey. Yani siz Almanya'da ya da Fransa'da en fazla en zayıf olan parti en güçlü partiye biraz atar tutar. Aşırı sağcılar falan filan. O da dikkat çekmek için yapar. Ama en güçlü, en zayıf partiye bunu yapamaz. Hain muamelesi yapamaz. Devletin onarılacak nesi var? Tabii halk kendini onarabildiği ölçüde devleti onarabilir. Yani yönetilenler. Bana sorsanız bununla ilgili bir söyleşi yapmıştım. Bürokrasi, bürokrasi haysiyetini yitirmek üzere. Çok az kaldı. İtibarları kalmadı. Bakın muteber bürokrat yok artık. Yani bürokrata itibar eder misiniz? Hatta büyük bir nefret var biraz. Ama problem haysiyet mücadelesi yapıyor bürokrasi. Yani devleti kalıcı memurları, yüksek derece memurlarından en düşük derecesine kadar saygınlığını yitirmiş durumda. Çünkü parti her şeye karar veriyor. Partili bir cumhurbaşkanı olduğu için partili cumhurbaşkanının partisinin ayrıcalıkları var. Nerede bu ayrıcalıklar? Devlet içinde. İşte liyakat niye ortadan kalkıyor? Bundan. Sadakat. Fakat sadakati bu kadar önemseyenlerin fark etmediği bir şey var. Sadakat yolun başındadır. Sadakat irrasyoneldir. Yani sadakat rasyonel bir bağlılık biçimi değildir. Hep söylerim, bütün devletler efsaneyle kurulur. Masallarla kurulur. İrrasyonel bir şekilde kurulur. Hiçbir devletin kurulmasının rasyonel nedeni bulunamaz. Yoktur. Bütün devletler için söylüyorum. Hepsinin bakın köken kültüne hepsi uydurmadır. Yakıştırmadır filan. Mahsuru var mı? Yok. Yaşamda kalmak için rasyoneliteye ihtiyacımız yok. Yaşama tutunmak için irrasyonel olan her şey işimize yarar. Büyük bağlılıklar, büyük korkular filan. Güçlü duygular. Bizi hayatta tutacak olan budur. Umut da öyledir. Rasyonel değildir yani. Umutla tahmini birbirine karıştırmayın. Umut etmek başka, temenni etmek hatta tahmin etmek daha başka. Fakat varlığı sürekli kılmak için akla ihtiyacımız olur, rasyoneliteye ihtiyacımız olur. Devletler kurulduktan sonra varlığını devam ettirebilmek için rasyoneliteye ihtiyaç duyarlar. Şimdi bakın biz Cumhuriyeti kurduk, değil mi? 100 yıl doldu. Ayakta mıyız? Ayaktayız. İşte rejim olarak, halk olarak düştük, kalktık, hatta irili ufaklı savaşlar gördük. İç savaşlar gördük filan. Hayatta kaldık. Şimdi daha ileri gitmek zorundayız. Yani cumhuriyeti demokrasiyle kaynaştırmak zorundayız. Cumhuriyet ne demektir biliyor musunuz? En kısa ki bu çarşamba çok değerli bir konuğum olacak. Ee, Cumhuriyet devrimleri üzerine konuşacağız. Cumhuriyet esas itibariyle bütün halkın politik bir halk olması demektir. Cumhuriyette yönetici ile yönetilen arasındaki sınırlar çok zayıflar. Cumhuriyette teba olmaz. Çünkü yönetilen aynı zamanda yönetici olabilmektedir.
Bu tabii Fransa'nın mesela tarihsel koşullarına bakın, orada farklıdır. Yani farklı cumhuriyetlere bakarsanız göreceksiniz. Cumhuriyet her yerde olmaz. Amerikan cumhuriyetçileri farklıdır. Bizim de cumhuriyet deneyimimiz farklı. Sovyetler de bir cumhuriyetti. Cumhuriyet esas itibariyle yönetici yönetilen ayrımını yok sayar. Herkes yönetici, herkes yönetilendir der. Böyle olmaz. Politbüro Sovyetlerde en azından e, yönetiyor olmanın ayrıcalığını sürdürdü. Çin'de de sürdürdü. Bütün deneyimlerde böyle. Ama Arnavutluk gibi küçük yerlerde filan böyle çok hoş sosyalist şeyler olabilir böyle e, nasıl söyleyeyim romantik e, yönetim işte Küba için filan söylenir ya başlarda biraz olabilir. Ölçeği büyütün hepsi çöker. Şimdi dolayısıyla bizim gerçek anlamda cumhuriyet olabilmemiz için halkımızın yönetme yeteneğinin artması lazım. O zaman halk olur, gerçek bir siyasal halk oluruz. Yönetmeye talip olduğumuzda. Şu anda bize bırakılan ne? Siyasete özel ilgi duyanlar, siyasetçi çocukları ya da filan her neyse partilere üye olanlar filan bir partide ömrünü geçiriyor adam. Aynı bir takımla ömrünü geçirmesi gibi bir futbol takımında filan. Yani işi bu, profesyonel. Onun dışında peki biz siyasette nasıl ilgileneceğiz? Taraftar olarak tribünlerde yer alırız. Mitinglerde işte alkışlarız falan filan. Ama halk diyoruz. Bütün halk olarak sandıkta. Bu da yetmiyor. Yani sandık bize yönetme kabiliyeti kazandırmıyor tek başına. Yani düşün öyle bir sandık düşünün. Sadece onaylama makamına dönüyor. İktidar ne isterse oradan o çıkıyor. Ara sıra iktidarı üzebilirsiniz. Muhalefeti şeye getirebilirsiniz filan. Ama neticede bir aşamasınız. Oy atmakla sınırlı. Fakat denetleme yok, talep yok. Bir şimdi şeffaflık mesela istesek. Arkadaş bu paraları nasıl kullanıyorsunuz? Bunu bilmek zorundayız. Mesela köprüler yapıyoruz bilmem ne. Bir şunları bize anlatın bakalım. Oturtmalı gazeteciler vesaire. Halk soru sormalı ve e, filan köprünün, filan işte otobanın bilmem nenin şeylerini o konudaki bakanlar, bürokratlar sormalı. Müteahhitler sormalı. Şimdi mesela diyelim ki Güneydoğu Anadolu'da yapmışlar. Ee, bütün demir hırdavatlarının eritilmesi ve işte tekrar inşaat demir haline getirilmesi bir şirkete verilmiş topluca. Doğru mu, değil mi? Bunu nasıl yaparlar? Bunu neye göre yaparlar? Filan. Bunu mesela biz bunu duyabilmeliydik. Bu tartışılabilmeliydi. Şeffaflık ve denetim. Bunun için yönetme yeteneğimizi arttırmak zorundayız halk olarak. Siyasetle ilgilenmek zorundayız. Oraya bizi yönetmeleri için seçtiklerimizi denetleyebilme yollarını üzerine düşünmemiz lazım. Bunu zavallı ekmeğinin peşinde koşan işçi, emekçi bunu beceremez. O ülkenin aydınları, düşünenleri bunu yapması lazım. Siyaseti zorlandırmalı, halkı bilinçlendirmeli ve rejime, yönetime daha çok sahip çıkmalıydık. O yüzden bu e, yeni anayasa geçememeliydi.
Geçememeliydi. Fakat her zaman gibi şeyin sonuna geldim. İyi oldu. İyi ki geçti. Hatta bir süre daha devam etse daha iyi olacak. Kötü yanlar ortaya çıktıkça bu bir tek adam rejiminin kendiliğinden nasıl oluştuğu, bu baskı ortamının kendiliğinden nasıl böyle kendimizi havasız bir yerde hissediyormuşuz gibi yaşadığımızı ancak uygulanırsa anlayabiliriz. O bakımdan olan olmalıydı. Olacak olan olur, o halde olan olur derim ben. Bu işlerde hiç yakınmaya gerek yok. Sadece kendi ülkemize sahip çıkarsak, yani bu halk kendi beldesine, kendi toprağına, kendi dağına, kendi ağacına, kendi koyuna sahip çıkarsa, bu büyük oteller, büyük şirketler, büyük holdingler eğer bilinçlenirse halk bunların canını okur, yasayla okur, temsilcileriyle okur. Hukuka riayet etmek zorunda bırakır. Kendisi hukuka riayet ederse. Oysa biliyoruz. Halk hukuka en az riayet edenidir. Hukuksuzluğun en çok olduğu alanlarda siyasetçilerin payından fazladır. Siyasetçiler büyük götürüyor, halk küçük götürüyor. O yüzden şunu bilmek zorundayız. Nasıl bir ülkede yaşamak istiyoruz? Eşitlik nedir? Özgürlük nedir? Özgürce konuşmak nedir? Yasa önünde eşitlik nedir? İyi yaşamak ne demektir? Bunu öğrenmek zorundayız. Aksi takdirde birileri gelir, birileri gider. Hepsi de birbirine benziyor zaten. Çok fark etmiyor. İlk başlarda biraz tırsıyorlar, namuslu davranırlar falan filan. Sonra baktılar gitmiyorlar, kalıcılar, halk alan memnun. Hele ideoloji falan olursa hiç tadından yenmiyor. O zaman istedikleri haltı yiyorlar. Çünkü kendilerini efendi, halkın köle olduğunu düşünmeye başlıyorlar. Yanlış mı düşünüyorlar? Büyük ölçüde doğru düşünüyorlar. Çünkü yanlış düşünüyor olsalardı orada fazla kalamazlardı. Biz onları kibarca hiç konuşmadan harakiri yapmaya, yani istifa etmek zorunda bırakabilirdik. Önemli olan bir partiyi, bir partinin mensuplarını iktidara getirmek değil, iktidara getirdiklerini oradan indirebilmek ya da işte istifa mekanizmasının en değerli tarafı o, onları kendiliklerinden orayı bırakmak zorunda bırakmaktır. Yani onlar istifa etmeyi bir kurtuluş olarak görmeliler. Bu nasıl olur? Halk sayesinde olur. Öyle utanma, kişisel, öznel ahlakla değil. Onların sahip oldukları serveti çocuklarının yemelerine izin vermemeliyiz. Yememeliler yani. Çaldım. Zaten ben 60 yaşındayım, 70, 80. Ondan sonra çocuk şeyle başlıyor. Babasının çaldıklarını yemekle başlıyor. Ama bunu yapamamalılar. Yani yapıyorlar hocam. Yapıyorlarsa demek ki yapılması gerekiyor. Yani olması gereken oluyor. Su bulduğu yerden akar. Akıyorsa akıyordur yani. Ama olmaması gerekir. O yüzden hep birlikte nasıl iyi yaşayabiliriz? Nasıl özgürce, eşit bir biçimde, kanun önünde eşit biçimde yaşayabiliriz? Nasıl özgürce düşüncelerimizi, duygularımızı dışa vurabiliriz? Hukuka
hürmet edeceğiz. Hukuka hürmet etmek için insana hürmet edeceğiz. En azından kendimizi ciddiye alacağız. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bütün emekçilerin yarın bayramı, hepimizin bayramı. Biz de emekçi sayılırız. El emekçisi, fikir emekçisi, namusuyla çalışanların bayramı olarak kabul ediyorum. Sermayenin bayramı değil, emeğin bayramı çünkü. Emeği kutsuyoruz. Hepinize iyi geceler diliyorum.